uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Ares Hood to Diri City FM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Miyerkules sa Hunyo 18, tuig 2025. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. Sa balita lokal kita, check nato ng latest development later on sa sining pagkasapo sang dalagita sa sulod sa ila sining puluyan nga wala na sang kabuhi. Sino ay hanamay kay muan sini? Ang dalagita mga biyan ang nasapuan kagapon sining adlaw. Naway na sang kabuhi kag may mga dugo nga nagmala sa iya sining nawong. Sa sulod mismo sa iya sining hulot sa ila sining puluyan. Ang pamilya nagasinggitan karon sang hustisya. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita. Ang Provincial Employment Services Office sa probinsya sang Iloilo ang nagpabutyag nga may pipila ka mga local officials ang nagkala-stranded dito iya sa may area sang Iran or sang Israel mga biyan. Sa aton sinikaron nga mga kabombo, ibalo naton ina, no? Aton sining pag-checkar man sa sining latest situation sa sining kinagamo karon sa dunga sang Israel kag Iran. Speaking sa kinagamo sa Israel kag Iran, sandig naman diriya sa latest nga mga impormasyon nga nagikan sa aton sinikaron nga gobyerno. Yara sa 22 ka mga opisyal ang na-stranded dito sa may Israel. Kalakip na ang duha ka mga party list representative kag tatlo ka mga mayor nagikan sa Visayas region. Ang information naton diriya is that nga isa ka opisyal sang isa ka ahensya sang gobyerno, isa ka direktor, kag isa ka vice mayor. As per information naton sinikiron niya nga iga-konpermaron sini Banwa. Samtang natuhoy sa gyapon sa sining ginagamo sa Israel kag Iran. Tatlo ka mga pungso diri ang ginalantaw karon nga pwede sa iluhan sang mga Pinoy nga naipit sa tunga sang giyera sa Iran kag sumungman sang Israel. Ginaistorya na karon sa Embahada sa Pilipinas ang Tehran sa mga diplomat nagikan sa Azerbaijan, Turkey kag Turkmenistan may kantanan sa posibleng ruta nga pagagyan pananglitan nga maglala pa gid ang sitwasyon sang seguridad dito sa may Iran kag kinahanglan nga i-evacuate gilayon ang mga Pinoy. Inpayag ni Philippine Ambassador to Iran, Roberto Manalo, nga nakigistorya na siya sa ambassador sa tatlo sini ka mga pungsod bilang kabahin sa contingency plan sa embahada. Kung kinahanglan nga mag-evacuate pinagi sa land travel, himuon kuno ini base sa mando sa Department of Foreign Affairs. Samtang gin-report naman sa envoy nga wala sa Pinoy nga napilasan sa ginpatigayon sini iyang welga sa Israel, pero ginapahayag nga nagapabilin sini nga tensyonado ang sitwasyon dito iya sa may Iran. Samtang ining tensyon sa sining padayon karon nga kinagamo dito Banwa, ginapahalong diri ang aton nga mga kasimanwa nga mga Pinoy. Speaking naman or in connection sa sining kinagamo sa Iran kag Israel, ang Department of Energy diri Banwa ang nagpabutyag kag nagpandam nga posible nga magtaas pa ang presyo sa produktong petrolyo sa sining mga inadlaw or sa sunod sining mga sinimana.
Nakalerto diri karon ang Department of Energy agud maprotektahan ang supply sa produktong petrolyo sa pungsod sa dunga sang ginalauman nga pagsaka sang presyo sa world market bangod sa maraming tensyon sa dunga sang Israel kag Iran. Sunod diri mga biyan sa kay DOE or DOE officer in charge Sharon Garin sining pagpahayag sang OIC nga ginatagan sang nagakigo sining prioridad sa Department of Education or Department of Energy rather nga mapasiguro supply sang fuel. Nagapabilin karon nga mayara pa sang nagakigo sining supply sa naman sini iyang local price adjustment ang pungsod para nga mahagan-hagan ang epekto sini sa ekonomiya sa aton sini nga pungsod. Pinagi karon sa pagpakigangot sa oil industry kag hugot nga pagtutok sa inventaryo pagtingwaan sang Department of Energy nga mapabilin ang seguridad sa enerhiya samtang nagapreparar sa target intervention agud nga masuportahan ang sektor nga mangin apektado sini. Di magambag ka sektor nga mangin apektado sini banwa way na sang liwan kunti amo ang transport sector. No, kag kung apektado ang aton sining transport sector, syempre ang nabilin sining sektor diri magasunod lamang ini banwa bangod sa ginatawag man sining domino effect. Nagapilar karon ang Department of Energy sa industry players nga magpatuman sa staggered fuel price adjustment hilabi na kon may ara sang gulpiada nga pagtaas ang presyo sang langis sa bilog sini iyang kalibutan o kon sa world market. Ini parang hindi man sini banwa iya mapiktuan gid ang mga local consumers. Sang nakaligad sining Lunes, ang presyo sang Dubai crude naglabot sa $73 per barrel sandig sa Department of Energy. Sa sining kabangdanan, ginpayag sang Energy OIC nga handa ang gobyerno nga magpatuman sang subsidy, no? Subsidy sa gatong sa mga sektor nga direktang mapektuhan sa pagtaas sa presyo sa gasolina, partikularmente sa transportasyon, agrikultura, agud nga malikawan ang domino effect. Kay ti ginantisipar naman ini banwa sa aton sini nga mga opisyales mo, no? Ang masunod sini iya nga matabo kung pananglitan nabing gulpiada lang nga magsirit ang pasaka, no? Sirit pa ibabaw ang presyo sa produktong petrolyo, definitely may epekto gid ini sa transportasyon kag sa agrikultura, no? Hindi malipod sa ibalo naton or sa ibalo sa aton sinima kabombo nga ang transport sector gani diri iya sa bahin sa Western Visayas ang mayara na sa lihok karon nga ginaduso sa pagpasaka man sa pletihan or transportation fare by 1 peso, no? Sa aton sini nga mga kabombo, so kung may movement sa transportation fare kag padayon ang pagsaka sa produktong petrolyo, hindi lang kaya ang transportasyon sini banwa ang mangin apektado, amo man ang agriculture sector naton bangod nga ti kabahin sa farm inputs sa aton sini nga mga kabombo ang paggamit man sa gatong, no, paggamit nila sa gatong sa mga thresher, sa iban pa sini iya nga mga farm equipment, ni dugang ini mga biyan sa expenses. So ang matabo sini mataas man ang presyo sa palay. Pagtaas ang presyo sa palay ti pagaling pa nimo, no? Para nga magbugas kag sarang mabaligya kag sarang lutuon kag kanon. Di mataas man ang presyo niya banwa, amo man ang pagtaas ang presyo sa mga nagapanguna sini karon nga balaklon. Amo ining ginantisipar sa Department of Energy nga kung sa diin ti plano sini nila nga magpatuman sa mga subsidy agud nga maganagan ang epekto sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo kag subong man mapektuhan ang sektor sa transportasyon kag agrikultura. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig.
Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sa liwat-liwat. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 18 sa buwan ng Hunyo, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, mga opisyal ng Pilipinas sa Israel, posibleng makauwi ng bansa sa mga susunod na araw. Ang Kamara, kinukumpirma rin kung may kongresistang naroon. Si Pangulong Bongbong Marcos naman wala pang nakikitang pangangailangan na magpatupad ng mandatory repatriation sa mga Pinoy na nasa Iran at Israel. Sa ibang mga balita, abangan humamay ang rape case ang isang Philippine Air Force General. Inumpisahan ng litisin ng General na atili pa rin pong naka-house arrest. Ang Court of Appeals naman ay pinagutos ang pagbabayad ng 28 billion pesos na compensation sa Hacienda Luisita sa Tarlac. Abangan sa ating provincial report mamaya ilang mga kagamitang pandigma mula sa US at Philippine Army. Nakatakdang dumating sa Isabela kasabayan ng joint military drill na nagpapatuloy drone. Sa international news naman, Iranian Supreme Leader ay binabala ang pagsisimula ng digmaan sa pagitan nila ng Israel. At sa sports balita, status itong si Pacers star Tyrese Haliburton para yan sa Game 6, hindi pa rin malinaw. Live, nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Posibleng maiuwi na sa Pilipinas sa mga susunod na araw ang mga opisyal ng Pilipinas na kasalukuyang naiipit sa labanan sa pagitan ng Israel at ng Iran ayon sa Overseas Workers Welfare Administration. Nauna na ngang napaulat na may 17 opisyal kabilang ang siyam na alkalde at 4 na vice-alkalde, mga kinatawan ng 2 party list at 2 regional director ang nasa Israel para dumalo sa isang short course na nakatakdasan ng umuwi ng Pilipinas noong nakalipas na weekend. Subalit naabutan sila ng muling pagsiklab ng tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran matapos maglunsad ng sorpresang pag-atake ng Israel sa military at nuclear facilities sa Iran, dahilan kaya itong gumanti ng missile strike, mga missile strike barrage sa Israel. Ayon naman kay Overseas Workers Welfare Administration Administrator Patricia Conan, tinulungan na ng Department of Foreign Affairs at ng iba pang mga opisyal o mga ahensya ng gobyerno ang mga Pilipinong opisyal na na-stranded sa Israel. Samantala, pinaplansya naman ang repatriation ng nasa 150 na iba pang mga Pilipino sa Israel na nagpahayag ng pagnanais na umuwi sa bansa. Sa ngayon, inaayos na ang kanilang mga dokumento. Tiniyak naman ng opisyal na makakatanggap ang mga Pilipino ng tulong pinansyal at mga livelihood training mula sa gobyerno ng Pilipinas sa kanilang pagbabalik dito sa bansa. Kinumpirma naman ng Department of Agriculture sa pamamagitan ni Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na inaasang makakabalik sa bansa yung delegasyon ng Pilipinas bandang alas 5 ng umaga sa araw huyan ng Sabado. Ayon sa kalihim,
tinitignan na ng ahensya ang ilang mga opsyon para ho sa paglikas ng grupo ng ligtas, kabilang ang posibleng exit route sa may Egypt o pamagitan po ng Egypt. Ibinahagi rin ng Department of Agriculture Chief na nakarating na sa Jordan itong gabi ng Biyernes ang grupo ng mga Pilipinong opisyal na na-stranded doon ho sa may Israel. Umaasa rin ang kalihim para sa ligtas na biyahe ng grupo pabalik ng Pilipinas na naunang nagtungo sa Israel para sa official mission nang muling sumiklab ang tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran. Nauna nang sinabi ng Philippine Embassy sa may Tel Aviv na mayroong 21 Pilipino opisyal sa Israel at nasa 17 rito ay mga alkalde at local government representative at may 4 na dairy industry specialist ng Department of Agriculture. Mahigpit naman na nakikipag-ugnayan na rin ngayon ang Kamara de Representantes sa Department of Foreign Affairs kaugnay sa ulat na may ilang kongresista na stranded o naipit umano sa Israel. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, batay sa kanilang record ay hindi natuloy ang biyahe ng 2 kongresista sa Israel. Ito ay sina Batangas Representative Lianda Bolilla at San Jose del Monte, Bulacan Representative Rida Robes. Si Bolilla ay nagkansela ng biyahe habang si Robes naman ay nagbago ng isip at hindi na nag-apply para sa kanyang travel clearance. Kaya ngayon ay sinabi ni Velasco na hindi pa makumpirma ng Kamara kung mayroon ngang House members na nasa Israel. Maaari naman anya na may ilang kongresista na isinama ang Israel sa kanilang itinerary patungo po yan sa Europa o pabalik ng Pilipinas. Samantala, ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, sunod-sunod na nagpag-ugnayan ang Department of Migrant Workers sa pamalaan upang humingi ng tulong at tuluyang makauwi sa Pilipinas dahil sa takot sa giyera. Itong hanggang sa 150 na mga overseas Filipino workers. Hanggang sa 85 sa kanila ay nauna hong humiling ng repatriation bago matumindi ang sagutan sa pagitan po ng 2 bansa. Habang ang nalalabing bilang naman ay tuluyang nagpahayag ng kagustuhan na umuwi noong nagsimula ang airstrike sa pagitan ng Israel at ng Iran. Ang naturang bilang ay inasaang madadagdagan habang lalo pang tumitindi ang sitwasyon sa naturang rehiyon. Ayon sa kalihim, bagamat isinara na ng Israel ang airspace nito, may ilang mga option na tinitignan ng pamalaan ng Pilipinas upang ligtas na papauwi ang mga overseas Filipinos hanggang 150 sa kanila at tuluyang madamay o hindi na tuluyang madamay pa o maipit sa giyera. Kabilang rito ang pagdadala sa kanila sa Jordan at Egypt sa pamamagitan niya ng land travel. Mula sa mga naturang bansa ay maaari na silang ibiyahe pabalik dito sa Pilipinas gamit ang mga sasakyang panghimpapawid. Maliban sa repatriation, iniaalok rin ng Department of Migrant Workers sa mga naiipit na Pinoy ang ilang temporary shelter at maging ang financial support. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa Malacanang. Si Pangulong Bongbong Marcos wala pang nakikitang pangangailangan na magpatupad ng mandatory repatriation sa mga Pinoy na nasa Iran at Israel. Sinabing ang gobyerno ay pinaghahandaan na rin po yung posibleng pagtaas ng presyo ng langis kasunod nga po ng tensyon dyan po sa may Middle East. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Anali Soberano. Walang nakikitang pangangailangan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpatupad ng mandatory repatriation sa mga Pilipinong nasa Israel at Iran. Ito ang sinabi ni Pangulong Marcos sa harap ng nagpapatuloy ngayong tensyon sa pagitan ng 2 bansa sa gitnang silangan. Ayon sa Pangulo, ipinauubayan na muna nila ngayon sa mga mismong individual o pamilyang Pilipino sa 2 bansa ang pagdesisyon kung gusto nilang umuwi sa bansa o hindi at kung sa tingin nila ay ligtas naman sila doon. Gayunpaman, siniguro ng presidente na nakabantay sila sa sitwasyon ngayon ng mga kababayan natin sa parehong bansa. Sabi pa ng Pangulo, nakontak na ang mga Pilipinong nasa Iran at Israel at kinuha na ang kanilang panig. At ang ilan ay nagpahayag na manatili muna roon habang ang iba ay nagpahayag na umuwi na ng Pilipinas. Binigyang diin ng Pangulo na ang hamon lamang sa ngayon ay maraming paliparan ang sarado. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Iran, and because of the Israeli movement, we of course are watching our nationals both in Israel and in Iran. And as a matter of fact, we have already contacted all our nationals and asked them if they want to be evacuated. Some have asked to be evacuated out of Israel. Some now, nung una,
sa Iran, ayaw nila munang umalis. Pero ngayon, meron nang sinasabi na kailangan, wala silang, natatakot na sila kaya nagpapatulong na makalabas. Ang naging problema natin sa pag-evacuate sa kanila ay dahil sa gera, maraming sarado na airport. Kaya tag-ahanap tayo ng ruta kung saan sila mailabas. But we have been able to do that. And the first batch, in fact, Secretary Dak is already on his way to Israel, to Jordan, para ma-coordinate niya both the evacuees from Israel and the evacuees from Iran. We generally leave it to each individual or each family to decide for themselves whether or not they feel safe or whether or not they would like to be evacuated. Samantala, tiniyak naman ng Pangulo na pinaghahandaan na ngayon ng gobyerno ang kanilang mga hakbang kasunod ng mga nagbabadyang pagtaas ng presyo ng langis dahil sa nangyayaring tensyon ngayon sa Middle East, partikular ang itong girian sa pagitan ng Iran at Israel. Aminado ang Pangulo na isang seryosong sitwasyon ang gulo ngayon sa Middle East. Dahil dito, ayon sa Presidente, inaasahan nilang magkakaroon ng epekto sa presyo ng gasolina ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Bilang tugon, sinabi ng Presidente, nakahandang ipatupad ng pamahalaan ang fuel subsidy program sa mga maapektuhang stakeholders. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Again, we're starting already with the assumption that the oil prices will in fact go up, and I cannot see how it will not. Because the Straits of Hormuz will then be blocked if it escalates. The oil cannot come out of its sources, so the prices will certainly be affected. So the subsidies that we have always given, fuel subsidies that we gave to, I remember, if you remember during the pandemic, lalong-lalo na yung mga nagpapasada, yung mga para may hanap buhay naman sila, binigyan natin ng fuel subsidies. Now we will have to do the same for those who are severely affected, stakeholders, by any instability in the price of oil. Yes, it's a serious problem. Yeah. Mula sa Malacanang, Bombo, Anali, Montaño, Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. 11 minuto makalipas ang 12:00 ng tanghali. Binisita ni Philippine Ambassador Eileen Mendiola ang 18 Pilipino na unang inilikas mula sa kanilang pinagtatrabahuhang hotel sa Israel na tinamaan ng missile na pinakawalan ng Iran. Ayon sa embahada, natiling maayos ang kalagayan ng mga ito dahil maagap ang kanilang pagtungo sa bomb shelter bago pa tumama ang missile. Ayon pa sa embahada, nakatakdang sumailalim ang mga ito sa psychosocial counseling upang matulungan sa trauma na nararamdaman dahil sa pinagdaan ng sitwasyon. Nabahagi rin ng embahada ng mga relief package, mga hygiene supplies, baby milk at iba pang care products at binigyan din ng health at care products ang bagong panganak na sanggol ng isa sa mga inilikas na Pinay. Maliban sa kanila, binisita rin ni Ambassador Mendiola ang Pinay caregiver na nasa kritikal ang kondisyon. Ang naturang Pinay ay kasalukuyang ginagamot sa ISU ng Shamir Medical Center, isa po sa mga pangunahing ospital doon sa may Israel. Samantala, umabot na rin sa 49 na Pilipino na nakabase sa Israel ang nawalan po ng tahanan mula noong sumiklab ang gyera sa pagitan pa rin po ng Israel at ng bansang Iran. Ito'y batay na rin sa report na nilabas ng Philippine Embassy sa Israel sa Day 5 ng Operation Rising Lion ng naturang bansa. Una na rin nagsagawa ng verifikasyon ng embahada sa 7 nasugatang Pinoy. Sa kasalukuyan, 5 na ho sa kanilang nakalabas ang paggamutan habang isa ang nanatiling kritikal ang kondisyon. Ang isa pang sugatan ay may moderate condition at patuloy na nagpapagaling. Ayon sa embahada, tuloy-tuloy ang pagbabantay sa kalagayan ng mga Pinoy na nakabase sa naturang bansa upang agad na mabigyan ng sapat at akbang tulong. Batay na rin sa kanilang makikitang pangangailangan. Natili pa rin bukas ang mga temporary shelter para ho sa mga nawalan ng tahanan kasama na ang sapat na supplies. Ayon pa rin po yan sa abiso ng embahada.
Sa ibang balita naman po, ipinag-utos ng Court of Appeals Special 12 Division sa Department of Agriculture at isang government-owned bank na magbayad ng 28.488 billion pesos na kompensasyon sa petitioner para sa 4,500 hektarya ng lupain na nasaklaw ng agrarian reform sa probinsya ng Tarlac. Sa desisyon na ipinoklama noong Abril 25, kinatigan ng korte ang petition for review na inihain ng state na pag-aari ng pamilya Coangco laban sa ahensya at sa government-owned bank. Saklaw kasi sa petition for review ang parte ng Hacienda Luisita sa Tarlac City, La Paz at Concepcion na ipinag-utos na ilipat sa ilalim ng Department of Agrarian Reform sa bisa ng Comprehensive Agrarian Reform Law. Inatasan ng mga respondent na bayaran ang naturang halaga ng walang pagtanggi sa na-accumulate na interes hanggang sa tuluyang mabayaran. Sinabi din ng korte na dapat maibigay ang kompensasyon ng walang pagkaantala dahil ang property owner ang magsasuffer sa consequences ng pagkakait sa kanilang lupain habang inaantay na matanggap ang naturang kabayaran na kailangan para makabangon sa pagkakalugi. Sa iba pang mga updates, mga kabombo, ang isa hong constitutional law expert tiginiit na mayroong irregularidad sa ginawa hong pagproseso ng Senado doon sa may impeachment proceedings. Habang yung pag-remand sa articles of impeachment, itinuturing pong pointless ang isang eksperto sa saligang batas. I-update po dyan si Bombo Gran Hilario. Giniit ng isang constitutional law expert na mayroong naging irregularidad sa ginawang pagproseso ng Senado na siyang umupo bilang korte sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Attorney Jennifer Arlene Reyes, ibinahagi nito na base umano sa saligang batas, masasabing nagkaroon ng irregularidad sa ginawang hakbang ng Senado, kung saan kanyang binigyang diin ang nakapaloob sa Article 11 ng 1987 Philippine Constitution na nagsasabing kailangan masimulan ng agaran ang nakatakda sanang impeachment trial. Anyay, ito ang mandato ng konstitusyon na dapat umunong sundin at tuparin ng mga senador na siyang umuupo bilang hukom o senator judges ng Senate Impeachment Court. Kaya't nararapat lamang raw na masimula na ang paglilitis ng naturang korte sa mga aligasyong ipinaparatang kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging paliwanag ni Attorney Jennifer Arlene Reyes, Constitutional Law Professor. Our 1987 Constitution is clear. It states under Article 11 that the trial by the Senate shall forthwith proceed. Agad-agaran, wala dapat delay, or dapat ay maglitis na. So, in my humble legal opinion, this is quite irregular. Yung aksyon na pagbabalik muli sa House of Representatives ng Articles of Impeachment, it causes delay. So it will circumvent the spirit and intention of our 1987 Constitution, which states that wala dapat delay sa paglilitis. Ibinahagi din ng naturang abogado na si Attorney Jennifer Arlene Reyes na ang isinagawang hakbang na pag-remand ay maituturing na pointless dahil sa nagsanhi umano ito ng pagka-delay sa impeachment trial. Paliwanag pa niya na ang pagbe-verifika sa articles of impeachment kung naaayon ito sa konstitusyon na siyang dahilan ng pag-remand ay maaari namang gawin habang nasa impeachment proceedings. Ito ang kanyang maring paniniwala kasabay ng pagbibigay din ng pag-question sa House of Representatives ukol sa isinumite nitong articles of impeachment ay mapag-uusapan lalo na sa pagpapatuloy ng paglilitis. Kaya't bunso nito'y kanyang inihayag na ang pag-remand ng Senate Impeachment Court ay maituturing na walang kabuluhan sapagkat nagdulot lamang ito ng pagkaantala. Narito muli si Attorney Jennifer Arlene Reyes, isang constitutional law expert. Also, yung mga rason ng impeachment court or ng Senado sa pagre-remand nito ng articles of impeachment sa House of Representatives, actually, those issues, yun ay madedesisyonan at madediscuss during trial. So I stand by my word during my previous TV interviews. I find the said action of the Senate pointless and it actually unduly delays the impeachment. Mula dito sa kataas-taasang hukuman o Korte Suprema, lungsod ng Maynila, ako si Bombo Gran Hilario, nagkukulat
para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Tiniyak ng Philippine Air Force na hindi maapektuhan ang plano nitong kumuha ng mga multi-role fighter jets kahit na naaprubahan na ang pagbili ng 12 na karagdagan na FA-50 aircraft mula sa South Korea. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, tuloy pa rin ang MRF project dahil kulang pa rin ang kasalukuyang fleet ng bansa para sa pagbabantay sa malawak na teritoryo nito. Hiwalayan niya ang naturang proposal para sa MRFS at FA-50s. Kahit may dagdag daw na 12 na fighter jets, kailangan pa rin anya na mas maraming fighter aircraft para sa air defense at maritime security. Sinabi rin ng opisyal na naipasa na sa Department of National Defense ang mga detalye ukol sa MRF capabilities. Ang Department of National Defense nga ang siyang nangangasiwa sa acquisition process. Noong Hunyo 4 ng kasalukuyang taon, nilagdaan nga ng Department of National Defense at ng Korea Aerospace Industries ang kontrata para sa karagdagang FA-50 jets na mas advanced na bersyon ng mga naunang aircraft na nakuha ng Pilipinas mula taong 2015 hanggang taong 2017. Nasa 61 billion pesos ang nakalaang pondo para sa MRF project. Pinagpipilian pa rin ng pamahalaan ng F-16 Black 70-72 Viper ng Lockheed Martin at ang SAV Just Agash 39 CD Gripen bilang mga pangunahing opsyon. Ang mga multi-role fighter ay inaasahan na magpapalakas pa sa air defense capability ng ating bansa at magsisilbing karagdagang puwersa sa kasalukuyan na FA-50PH supersonic jets ng Philippine Air Force. Meron na ho tayong 20 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Hindi pipilitin ng Kamara de Representantes na humarap si Vice President Sara Duterte sa sandaling sumalang ang panukalang 2026 budget ng Office of the Vice President. Ayon kay Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adjong, irerespeto ng Kamara kung ang pasya ng Vice Presidente ay ang mga opisyal na lamang ng Office of the Vice President ang humarap sa budget deliberation ng kanyang tanggapan. Pero sabi ho nitong si Congressman Adjong, lalo lamang makikita ang pagiging immature ni Vice President Sara bukod sa umano'y kawalan ng accountability kung sakali. Reaksyon nito ng kongresista sa sinabi ni Vice President Sara na hindi siya magre-rekomenda ng malaking budget ng Office of the Vice President para yan sa susunod na taon. Anya, ayaw niya na napapahiya ang kanyang tanggapan matapos lumikha ng kontrobersya ang pag-isnab ito sa mga budget hearing ng Kamara de Representantes. Dahil dito, 1.3 billion pesos ang kinalta sa Office of the Vice President budget at inilipat sa Department of Social Welfare and Development at sa Department of Health. Si Congressman Adjong ang tumayong sponsor ng 2025 budget ng Office of the Vice President. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report ang kasong rape ng isang general ng Philippine Air Force inumpisahan ng litisin. Ang general na nanatiling naka-house arrest. Kaugnayan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza. Inumpisahan na ang paglilitis ng kaso ng isang Philippine Air Force General sa General Marshal Court ng Armed Forces of the Philippines kung saan nahaharap ito sa mga reklamong rape at sexual assault. Sa isang pulong balitaan sa Camp Aguinaldo, kinumpirma mismo ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na nagpapatuloy na ang mga investigasyon at gumugulong na rin maging ang mga trial singgil sa naturang issue. Ito ay kaugnay pa rin sa matatandaang pagsusumite ng 2 Air Force personnel ng kanilang mga complaints sa tanggapan ng Office of Ethical Standards and Public Accountability hinggil sa umano'y sexual assault na ginawa sa kanila ng naturang opisyal na siyang naganap sa Batangas. Yes, sir. We have convened a special general court-martial for the case stated, and investigations and trial is ongoing as of this time. We'll keep you posted po pagka meron ng final results of the case and verdict. Kasunod ito'y kinumpirma ring nananatiling naka-house arrest ang general sa kanyang kampo sa Batangas habang umuusad ang paglilitis ng mga reklamo. Samantala, tiniyak naman ng AFP na handa rin makapagtulungan ang kanilang kampo sa mga civilian court na katandem nila sa paglilitis. Makikipag-ugnayan at magbibigay kooperasyon rin anyang AFP sa mga kailangan at requirements sa mga civilian courts na siyang kakailanganin para talakayin ang kaso. We already gave some updates about that. And in tandem din kasi ito with the civilian court. So in terms of the military, kung ano po yung
require from our civilian courts, the military will cooperate accordingly. In terms of dito naman sa AFP, we are one naman. This is one AFP. So wherever kung saan man siya house, that's still part of the Armed Forces of the Philippines, whether it's going to be in the Air Force or in the AFP. Samantala, nauna na dito ay tinataya naman ng AFP na maaaring tumagal ng hanggang 6 na buwan ang paglilitis ng court-martial, depende kung gaano kalawak o kalaki ang kaso. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba ho tayong mga balita, mga kabombo, mariing tinututulan ng Philippine Coalition for the International Criminal Court ang hirit na pansamantalang pagpapalaya kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte habang nililitis sa The Hague kaunahon ng kasong crimes against humanity. Ayon sa naturang grupo, ang interim release o pansamantalang paglaya ay isang di pangkaraniwang hakbang na pinapayagan lamang sa ilalim ng mahigpit na kondisyon, gaya ho ng mababang panganib ng pagtakas, kawalan ho ng banta sa mga biktima o saksi, at pagkakaroon ng bansang handang magpatupad ng striktong kondisyon sa ilalim ng Rome Statute. Binanggit din ng grupo ang bigat ng mga paratang laban sa dating Pangulo, kabilang ng malawakang extrajudicial killings. Dagdag pa rito ang umano'y matagal niyang paghamon sa mga otoridad ng International Criminal Court at ang patuloy na pag-impluensya niya sa politika dito sa Pilipinas na nagdudulot umano ng panganib sa takbo ng hustisya. Nagbabala rin ang naturang koalisyon sa third state na maaring tumanggap kay Duterte habang may kaso at sinabing dapat timbangin nito ang legal at maging ang moral na implikasyon. At yan po yung pagtanggap ng isang lidera na inakusahan ng malulubhang mga krimen. Hinimok ng grupo o ng koalisyon ng pre-trial chamber ng International Criminal Court na tanggihan ang anumang kahilingan para sa pansamantalang paglaya ng dating Pangulo. Kinumpirma naman ni Attorney Ferdinand Topacio na naging matagumpay ang isinagawang operasyon kay dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arniteves Jr. ngayong araw, kung saan ibinahagi niya ang dating kongresista ay natapos ng operahan sa Philippine General Hospital sa Maynila buhat nang ito'y dalhin kaninang madaling araw. Maalala na una nitong inirereklamo ang malubhang pananakit ng tiyan kaya't hiniling ng kanyang kampo na ito'y maisugod sa pinakamalapit na ospital. Bunsod nito ay pinasalamatan nila ang mga doktor at profesional na siyang nanguna upang maisagawa ng matagumpay ang naturang operasyon. Si dating Negros Oriental Representative Arniteves Jr. ay humaharap nga sa mga patong-patong na kaso na may kinalaman sa pagpatay o murder. Isa sa mga kasong kinasasangkutan nito ay ang pagiging mastermind o utak sa likod ng madugong pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Digamo noong taong 2023. Bukod pa rito, mayroon din siyang kasong pagpatay noong 2019 kaya taabutin pa daw hanggang sa 2027 ang nakatakdang mga pagdinig ng korte sa kanyang mga kinakaharap na kaso. Samantala, sa kasalukuyan ay nagpapagaling na ang dating kongresista matapos ang matagumpay na naisagawang operasyon sa Philippine General Hospital. 26 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Ang track and trace mechanism para ho sa mga illegal na produkto o plano hong ilunsad ng Bureau of Internal Revenue. May update po dyan at mga development si Bombo Isa Cotonera. Nakatakdang ilunsad ng Bureau of Internal Revenue sa track and trace mechanism para sa pag-regulate ng maayos sa mga produkto, lalo na ang tobacco at vape products. Inaasahan na sa susunod na taon nito magagamit ng mga consumer. Ayon kay Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagi Jr., sa ilalim nito, magkakaroon na ng mga QR codes ng tobacco at vape products at gamit ang mga sariling cellphone ng mga consumer, maaari na nilang masuri kung ito ba ay legal o illegal na produkto. Kapag in-scan kasi ang QR code, malalaman dito kung saan ito nanggaling at titignan kung kasama ba ang naturang produkto sa listahan ng kawanihan ng registered legal brands. Pagtitiyak ni Lumagi na hindi maisasaalang-alang dito ang impormasyon ng mga gumamit dahil ang makukuha lang nila ay ang detalye na naturang produkto. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagi Jr. sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Ano siya gagana? Is this an app or a website po na gagawin nyo? So ang mangyayari dyan, lahat ng mga produkto magkakaroon ng QR code. So lahat ng mga sigarilyo, eventually, of course, yung vape products, minsan yan, yung mga ala, magkakaroon ng parang QR code and yung stocks, merong
distinguishing mark na ilalagay dyan for all these registered brands and registered products. So, una-una, pag nakita mong wala nun, illegal na agad yun dahil required yun. So, yung mark na yan, yung QR code o kung ano man yung magiging tawag dyan kung in the future, iba yung magiging technology, kung ano man yun, even cellphone, wala namang app na kinakailangan ka i-download dyan. Di ba, pag inano mo yung camera, in-on mo yung camera doon sa QR code, may lalabas lang yan. That will direct you to a website. Tapos pagka ganun, automatic yan. Pagka napunta na sa internet yan, mapupunta sa amin yung data. Kaugnay pa nito, sinabi rin ni Lumagi na sa tulong ito ay agaran nilang mapupuntahan ang sino mang nagbebenta ng illegal at iba pang detalye nito. Anya, hindi na nila kailangan pang manghula at agaran na nila itong mapupuntahan. Muli, ipakinggan natin ang naging kasagutan ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagi Jr. sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Ano pong mangyayari kapag nalaman nyo nga pong illegal yung product na binibenta through that track and trace app or website? Ang gagawin natin na of course pupuntahan natin yan dahil nga illegal yan na mas madali nating mapuntahan dahil pinpointed yung location. So wala na tayong panghuhulang gagawin kung nasaan yan. Wala na masyadong intelligence na operations na gagawin dyan dahil makikita na exactly where yung tas pati yung mga details yan kung may iba pang kasabwat dyan like kunyari yung manufacturer nga, exporter. So pati yun pupuntahan din namin. So lahat yan mapupuntahan namin, i-confiscate namin yung mga produkto na yun. Magsisimula muna sila sa mga tobacco at vape products para sa track and trace mechanism na ito at isusunod na nila ang mga iba pang produkto katulad naman ng mga imported na alak, pabango at iba pa. Mula sa lungsod ng Maynila para sa Bombo Network News, Bombo Ista Cotoner nagulat para sa number 1 and most trusted region network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Inihayag naman ni Department of Information and Communications Technology spokesperson Assistant Secretary Aboy Paraiso na maaaring may pananagutan sa batas ang nagpapakalat ng deepfake videos alinsunod sa Anti-Cybercrime Prevention Act. Kabilang narito si Senator Ronald Bato de la Rosa na una nang nagbahagi ng video ng bata na nagsasalita hinggil sa pagtutol sa impeachment na kalaunan ay napatunayang AI o Artificial Intelligence generated lamang pala. Ayon kay Paraiso, pasok ang pagpapakalat ng naturang video sa prinsipyo ng fruit of the poisonous tree na nangangahulugan na anumang materyales na manipulated ay illegal din naman kung gagamitin sa ibang bagay. Lalo din umanong malaki ang pananagutan ng mga opisyal kung ipinapakalat pa ang fake news o deepfakes dahil maraming follower ang mga ito na maaaring madamay sa mabilis na pagkalat ng maling impormasyon. Kaya't payo ng ahensya, mas maiging mag-iingat sana ang mga public figures upang hindi sila maging kasangkapan ng masamang motibo sa paggamit ng artificial intelligence. Bombo Weather Update! Sa ating weather update ngayon pong araw na ito, tuluyan pong nalusaw ang binabantayang low pressure area sa May Batangas itong umaga ho ng Miyerkules. Kabilang naman po nito ay patuloy pa rin na naranasan o makakaranas ng mga pagulan ang ilang bahagi ho ng bansa ngayon pong araw dahil yan sa epekto ng easterlies. Magdadalang naturang weather system ng maulap na papawirin na may kalat-kalat ng mga pagulan at mga thunderstorms sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Kalinga Mountain probinsya po ng Ifugao, Benguet, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Oriental Mindoro at maging dyan sa bahagi po ng Marinduque. Kaugnay ho nito, ibinabala ng State Weather Bureau ang posibleng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa dahil sa katamtaman hanggang sa paminsan-minsang mga mabibigat na mga pagulan. Samantala, makakaranas naman ng kalat-kalat ng mga pagulan at mga thunderstorm ang Surigao del Sur, ang Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani, Sultan Kudarat at maging Tawi-Tawi dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone. Sa nalalabing bahagi ng Ilocos Region, Cordillera at maging sa Cagayan Valley, inaasang makakaranas o mararanasan ng localized thunderstorm. Bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may isolated rain shower, mga thunderstorms dulot po ito ng easterlies ang maranasan naman sa nalalabing bahagi pa ng ating bansa. Sa kaugnay din pong balita, natiling nakataas ang flood warning sa 7 rehiyon sa Pilipinas dahil yan sa patuloy ng mga pag-iiral ng easterlies na kasalukuyang nakakaapekto sa eastern section ng Pilipinas. Ang easterlies ang inasahan pong magdadala ng mga mabibigat na pagulan at mga serye ng thunderstorm
sa mga sumusunod na rehiyon. Yan po sa may Cordillera Administrative Region, Ilocos Region o Region 1, ang Region 3 o Central Luzon, Region 4A o Calabarzon, Region 4B o Mimaropa, ang Region 12 o dyan po sa may Sorsogon at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pinapayuhan po ng Weather Bureau ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council na maglabas ng akma at mga napapanahong abiso para ho sa mga residente. Bombo International News. Sa pagpasok ng ika-6 na araw ng palitan ng pag-atake sa pagitan ng Israel at Iran, nagbabala ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei sa pagsisimula ng digmaan sa pagitan nila ng Israel. Sa isang post sa X, sinabi ng Iran leader na sa ngalan ng dakilang Haidar, magsisimula ang digmaan. Ang Haidar ay ang pangalang kadalasang ginagamit para kay Ali na ikinukonsidera naman ng mga Muslim na unang imam o successor ni Propeta Muhammad. Tiniyak din ng Iran Supreme Leader ang matinding pagganti sa anyay teroristang Zionist regime at hindi anya sila magpapakita ng awa sa Zionists. Bago ito na unang idinimand nga ni US President Donald Trump sa Iran na ang pagsuko ng walang kondisyon at sinabing hindi pa nila papatayin ang Iran Supreme Leader sa ngayon. Gayon din ang Group of 7 o G7 kung saan kasapi din ng Amerika ay nananawagan sa Iran para sa de-escalation. Base naman sa hindi pinangalanang US officials, tinitimbang daw ngayon ni Trump ang ideya ng paggamit sa US military assets para atakihin ang nuclear facilities ng Iran. Habang ayon naman sa isang senior official o official ng US, nag-aantay umano ang Israel kung tutulong ang US President na tapusin ang trabaho na waksan na ang nuclear program ng Iran. Itong umaga nga po ng Miyerkules, sinabi ng Israel na naglunsad sila ng mga serye ng strikes sa Tehran. Binalaan din ng mga Israelis sa paparating na missiles mula sa Iran matapos na makapagtala na ng mga pagsabog sa Tel Aviv matapos na makalusot ang ilang missiles ng Iran sa Iron Dome ng Israel. Samantala sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, nadagdagan pa ang bilang ng mga bansa na naglabas ng abiso sa kani-kanilang mga mamamayan na tuluyan ng lisanin ang bansang Israel at Iran kasabay ng lalo pang pagtindi ng airstrike. Sunod-sunod na kasi na naglalabas ng kautusan. Kabilang po dyan ang United States, China, India, South Korea, United Kingdom, Russia, Canada, Japan at Thailand para sa kanilang mga kababayan na umuwi na at magtungo na sa mas ligtas na mga bansa. Sa panig ng China, sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesman Guo Hakon na agaran ang naturang kautusan habang nakastandby na din ang mga Chinese officials sa dalawang nabanggit na bansa upang ilikas ang mga Chino palabas doon. Inatasan na din ng Thai government ang militar nito na ihanda ang mga sasakyang panghimpapawid upang magamit sa paglilikas sa mga mamamayan na kasalukuyang naroon sa mga nabanggit na bansa. Sa kasalukuyan ay mayroong 40,000 na Thai na naninirahan at nagtatrabaho sa Israel habang mahigit 300 Thai nationals din ang nasa Iran. Sumunod din naglabas ng abiso ang India at inutusan ng mga mamamayan nito na umalis sa may Tehran. Ayon sa Indian government, ilan sa mga mamamayan nito ang tuluyan ng umalis at nagtungo sa mga karatig na bansa. Una na rin naglabas ng abiso kahapon ang pamahalaan ng Amerika sa lahat ng mga mamamayan nito na agad umalis doon sa Iran. Bombo Sports News. Para sa mga NBA fans, update po tayo sa NBA Finals 2025 na natili pong hindi malinaw ang status nitong si Indiana Pacers star Tyrese Haliburton kung makakapaglaro siya sa Game 6 kontra sa Oklahoma City Thunder na nakatakda sa Biyernes, Unyo 20. Una pong iniulat ng Pacers na nagtamo ang all-around guard ng strain sa kanyang kanang binti sa kalagitnaan po ng Game 5 at kailangang sumailalim siya sa MRI upang matukoy kung gaano kalala ang tinamo niyang injury. Kung babalikan mga kabombo sa Game 5, bigla na lamang nakaramdam nitong si Haliburton ng pananakit ng kanyang binti habang tumatakbo patungo sa paint area nang walang anumang contact sa kapwa mga player roon. Agad siyang nagtungo sa locker room ngunit tuluyan ding bumalik sa second quarter. Ilang minuto matapos ito, muling bumalik sa locker room ang Indiana Star ngunit tuluyan ding bumalik kinalaunan. Bagaman nagawa niya maglaro hanggang sa matapos ang laban, halata ang kanyang mabagal na galaw at tuluyang nalimitahan lamang sa 4 points, 7 rebound at 6 na assist sa kabuuan po ng Game 5. Hanggang sa kasalukuyan, wala ding konfirmasyon ng Indiana Pacers kung ano ang kasalukuyang status ng calf injury nitong si Haliburton. Gayunpaman,
Sa panayam sa one-time All-Star matapos ang naging Game 5, iginit niyang kung kaya niyang maglakad, pipiliin umano niyang maglaro sa nakatakdang Game 6. Kasalukuyang nasa 3-2 ito hong serye sa pagitan ng Thunder at ng Pacers. Kasunod yan ng dalawang magkasunod na panalo ng Thunder noon pong Game 4 at ng Game 5. Gaganapin sa home court ng Indiana Pacers ang Game number 6. Kuha naman po tayo ng report mula dyan sa Department of Labor and Employment. Pinawi ng ahensya ang pangamba ng mga manggagawa na wala pang pag-asa ang pagtaas ng kanilang sahod. Kaugnayan kuha tayo ng karagdagang detalye sa pag-ulat ni Bombo Jovino Galang. Pinawi ng Department of Labor and Employment o DOLE ang mga pangamba ng ilang manggagawa na wala na umanong pag-asa ang taas sahod. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, na may ginagawang pag-aaral ang kanilang opisina ukol sa petisyon ng taas sahod sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Magkakaroon po ng public hearing ang National Capital Region, Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. May usapin na may kinalaman sa posibleng adjustment naman ng umiiral na minimum wage sa National Capital Region. At ako matatandaan mo noong Mayo 1, 2024, medyo mahigpit po ang tagubilin direktiba ng ating Pangulo sa ating mga Regional Tripartite Wages and Productivity Boards na magsagawa at pagsaalang-alang ng timely review ng lahat ng umiiral na minimum wages sa lahat ng rehiyon. Itinanggi rin nito na pamalit sa taas sahod ang pinalawig na pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas mula sa Department of Agriculture. Gusto ko lang bigyan siguro ng din na hindi po ito namin ginagawa para pampalit. Supplement po ito. Sa nakikita ko na kung meron ganitong klaseng pagsasama-sama, pagkakaisa, medyo mas maganda ang pakinabang. Ating tayo sa punto na yung ating mga manggagawa at kanilang pamilya ay magkakaroon din ng ginhawa. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo Bombo! 20 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Inanunsyo ng National Parks Development Commission ang pagbubukas sa Rizal Monument sa Manila bukas, Hunyo 19 para sa mga bisita na nagnais makakuha ng close-up selfie. Sa kasabay po ito ng 164th birth anniversary ng Pambansang Bayani ng Pilipinas. Ayon po sa naturang komisyon, papayagan ho ang publiko na makalagpas pa doon sa mga bullard na nakapalibot po sa naturang monumento. Gayunpaman, pinapayuhan pa rin ang lahat na obserbahan pa rin itong tinatawag na proper decorum sa pagkuha ng mga larawan at mga video kasama po ang monumento ni Dr. Jose Rizal. Sa mga normal days, hindi ho pinapayagan ng labis na paglipat o paglapit sa naturang monumento upang maiwasan ang posibleng pagsira, vandalismo at iba pa. Ito ay binabantayan ng mga personnel ng Marine Security and Escort Group ng Philippine Marine Corps. Samantala, nakatakda rin ang wreath-laying ceremony bukas bilang pagpupugay ho doon sa buhay at sa lahat po ng mga nagawa ni Dr. Jose Rizal para ho sa bansa. Nakatakda rin ang ilang interactive activities sa Noli Matangere Garden mula alas 10 ng umaga hanggang sa alas 4 ng hapon. Ilan sa mga nakahanay na aktibidad ay ang Mirroring Rizal, kung saan ay maaari po makakuha ng mirror selfie ang mga bisita. Bubuksan din ang isang stamp souvenir booth mula ho alas 10 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon doon po sa naturang lugar. Samantala, inihayag naman ng Department of Transportation na target nilang gawing pribado ang nasa 10 regional at panturismo po mga paliparan sa bansa sa mga susunod na taon. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, kabilang sa mga paliparang ilalagay sa ilalim ng Public-Private Partnership ang mga nasa Iloilo, Davao, Siargao, Lawag, Busuanga, Bicol, Tacloban, Bacolod, Silay, General Santos at Puerto Princesa. Bagamat may ilang paliparan na i-develop bilang hiwalay na proyekto, bukas naman ang kalihim sa posibilidad na pag-isahin na ang mga ito sa isang bidding package, gaya na lamang ng rekomendasyon ng International Finance Corporation at ng Asian Development Bank. Kaugnay nito, aasahan na rin ang dagdag na modernization sa mga paliparan, katulad na lamang ng paglalagay ng e-gates sa parehas na departure at arrival area. Matatandaan, noong araw ng Lunes, formal lang at tinurn over ng ahensya at ng Civil
Aviation Authority of the Philippines ang operasyon ng Bohol Panglao International Airport sa may Aboitiz Group. Sa ilalim po yan ng kasunduang nagkakahalaga ng 4.53 billion pesos. Noong Setyembre naman ng nakalipas na taon, ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA ay inilipat na rin sa pamumuno ng NAIA Infra Corporation, isang grupo na pinamumunuan na ng San Miguel Corporation. Samantala, sinabi rin ni Dizon na magpapatuloy pa rin ang pamahalaan sa pagtatayo at magpapalawak ng mga paliparan sa mga malalayong lugar. Sa iba pang mga updates, halos umabot sa 900 ng mga miyembro ng New People's Army ang nanutralisa ng gobyerno simula ho nitong Enero hanggang sa Hunyo at 12 ng kasalukuyang taon. Batay ho sa mga inihayag na datos o nilabas na datos ng Armed Forces of the Philippines, 871 ang kabuang bilang ho ng mga nahuli kung saan 776 o 776 ay mga voluntaryo namang sumbuko. 44 ang naaresto at umabot naman sa 51 ang napatay sa mga engkwentro mula sa mga magkakahiwalay na operasyon sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kasunod nito ay kinumpirma ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na may mga nakumpiska rin ng mga militar na sandata kung saan 400 ang kabuang bilang ho ng mga nakumpiskang baril habang 257 naman ang naitalang anti-personnel mines. Samantala, kinumpirma rin ni Colonel Padilla na nabuwag na ng militar ang 80 mga kampo ng New People's Army sa mga isinagawang operasyon. Tiyak naman ng Sandatahang Lakas sa Pilipinas na manatiling alerto ang kanilang hanay at patuloy na magbabantay sa mga maari pang mga miyembro ng New People's Army at iba pang mga local terrorist group. Nananawagan naman po ang mga eksperto sa gobyerno na bilisan ang pag-aproba ng Qdenga. Bagong henerasyon po yan ng dengue vaccine ng kumpanyang Takeda mula Japan. Sa gitna na rin na tumataas na kaso ng sakit lalo na sa mga bata. Ayon sa ilang eksperto, 2 taon nang nakabinbin sa Food and Drug Administration o FDA ang aplikasyon para sa Qdenga. Umaasa sila na mamamagitan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para mapabilis na ang proseso. Katulad na lamang na naging papel ni dating Pangulong Benigno Aquino III sa pag-aproba noon ng Dingvaxia. Ang Qdenga ay aprobado na sa mahigit 40 bansa kabilang ang Indonesia, Thailand at Vietnam. Mas ligtas ito kaysa sa Dingvaxia dahil hindi na kailangan ng pre-testing bago ito iturok. Bagamat inirekomenda na rin ito para sa mga bata na may edad 6 hanggang 16 na taong gulang na may dating kaso ng dengue. Ibinibigay ito sa 2 dose, may 3 buwan ang pagitan. Ngunit kahit maaprubahan yan ng FDA, kailangan pa rin ng rekomendasyon mula sa Health Technology Assessment Council bago ito magamit ng malawakan sa pagbabakuna ng gobyerno. Batay sa datos naman mula sa Department of Health, mayroon ng 119,774 na kaso ng dengue mula Enero 1 hanggang Mayo 31. Tumaas po ito ng 76% kumpara noong 2024. Bagamat pababa na ang trend sa nakalipas na 10 linggo, inaasahan daw ang muling pagtaas ng bilang ngayong panahon na po ng tag-ulan. Meron na lamang po tayong 15 minuto bago po sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Update na po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin natin dyan sa may bahagi po ng Mindanao, sa may Davao area, si Mayor Basta Duterte. Giniit na wala hong mali sa pag-share nito ng trending na AI-generated video. May update po dyan ng Bombo Radio Davao. Naglabas ng pahayag si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte matapos siyang punahina ng palasyo sa isinare nitong AI-generated video sa social media. Sa isang press briefing sa Malacanang noong Lunes, maalalang ipinahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro ang pagkabahala ng pamahalaan sa ginawang pagbahagi ni Mayor Duterte at Senador Bato de la Rosa sa nasabing video. Ayon kay Castro, ang video ay nagpapakita umano ng 2 estudyante habang nagpapahayag ng pagtutol sa impeachment trial. Bagay na anya ay maaaring magkasira sa tiwala ng publiko lalo na't ito ay nagsimula mismo sa mga opisyal ng gobyerno. Hindi naman kinakailangan mag-apologize kung ginamit lang naman ng kanila ang kanilang mga talino para alamin kung ang kanilang isi-share ay mali, disinformation, or just AI-generated videos. Hindi kinakailangan mag-apologize
kung una pa lang tama na ang inyong ginawa. Tumugon si Mayor Duterte sa naturang puna at iginit nito na pinaninindigan niya ang kaniyang hakbang sa pagbabahagi ng video. Ayon sa kanya, bagamat AI-generated ang naturang video, ipinapakita raw nito ang tunay na sentimento ng maraming mamamayan. Aniya, totoo man o hindi ang nilalaman ng video, nagsilbi naman itong plataporma upang mailabas ng mga tao ang kanilang opinyon at damdamin. Dagdag pa niya, ang mismong publiko ang nagpakita ng interes at kusa itong ibinahagi dahil konektado sila sa mensahe ng video. Para kay Mayor Baste Duterte, hindi na kailangang palakihin pa ang issue. Sa kanyang pananaw, ang video ay simpleng representasyon lamang di umano ng opinyon ng karamihan at wala siyang nakikitang mali sa pagbabahagi nito sa social media. It got engagement. Now, it reflects the sentiment of the people. Diba? So, let's put it this way. Kung may AI content and doesn't matter to anyone, then it will not gain any traction. The point is it gained traction and people want to share this and show it to other people because it is the sentiment of the people. Sa ngayon ay tag na as fake news ang naturang video pero hindi pa rin ito dinilit ng nasabing mayor sa kanyang social media account. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Friends Pandilenga para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ilang mga kagamitang pandigma nakatakda namang dumating sa may Camp Melchor de la Cruz, Gamo, Isabela ngayong araw. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng update dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Nagpapatuloy ang isinasagawang Salaknib Balikatan Exercise 2025 na bahagi ng joint exercise sa pagitan ng mga Amerikano at Pilipinong sundalo. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Captain Fernie Lua, ang Civil Military Operations sa CMO Officer ng 501st Brigade ng 5th Infantry Division Philippine Army, sinabi niya na kabilang sa mga aktibidad na kanilang isasagawa ay ang operational maneuver na kinabibilangan ng ground, air at sea movement. Ang ground operation movement ay sinimula noong 16 ng Hunyo sa bahagi ng Nueva Ecija at magtatapos sa Camp Melchor de la Cruz, Gamo, Isabela. Isinagawa kahapon sa bahagi ng Bagabag, Nueva Vizcaya ang air insertion gaya ng military free fall. Nakatakda sana itong ipagpatuloy ngayong araw, subalit dahil sa sumama ang panahon ay kanila itong ipinagpaliban. Subalit tuloy pa rin naman ang ground operation movement ngayong araw kung saan nakatakdang dumating sa Camp Melchor de la Cruz o Pigamo, Isabela ang mga kagamitang pandigma na gagamitin sa Salaknib Balikatan 2025 Phase 2 Joint Exercises. Yung purpose po nito, ma'am, yearly naman itong Salaknib. So dito po sa operational maneuver, ipinapakita po ng Philippine Army at US Army yung joint operation para ma-enhance po yung mga capability, yung kahandaan po doon sa aming mga warfighting capabilities. And then maging handa po kami from shifting dito sa internal security operation to external security operation. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, ilan sa mga kababayan po nating mga Pinoy na naroon po sa may Israel, ikinababahala ho yung posibleng kakulangan ng mga bomb shelters roon. May update po dyan ng Bombo Radyo Malay-Balay. Nanginginig sa takot at puno ng pangamba ang mga Pilipino sa Israel dahil sa walang tigil na pagbobomba ng Iran. Ayon kay Romeo Bonhian, Bombo International News Correspondent sa Israel, na walang humpay na nagpapaulan ng bomba ang Iran sa mga lugar sa Israel. Inamin din ni Bonhian na nahihirapan na silang makahanap ng lugar na matataguan sa tuwing nagpapadala ang Iran ng mga bomba sa Israel. Sinabi rin ito na karamihan sa kanilang lugar sa Haifa City, Israel, ay walang bomb shelter, kaya naman sila ay tumatakbo para maghanap ng mga pribadong individual na may mga bomb shelter upang magmakaawa para makatago at manatiling buhay. Nung may bomba dito, since wala kasi kaming mamad or shelter, bumaba kami sa basement. Yeah. Meron ding bomb shelter sa baba, pero it's an apartment kasi yun eh. So,
Nung una, hindi pa namin alam na pwedeng gamitin. Pero tumawag naman yung may-ari na pwede namin gamitin yung apartment na yun. For now, doon na kami pumupunta kung may siren. Gaya kanina po, may rocket alert. So doon kami pumunta kanina. Dito sa area namin is sinasabing marami ding walang shelter. Yun yung isang problema kasi. Kinumpirma rin ni Bunian na dahil sa labis sa pagkapinsala sa pinakamalaking oil refinery sa Israel na matatagpuan sa Haifa City, isinara na ang lahat ng refinery at mga pasilidad ng Haifa Port. Pero dito po sa area ko is isa po sa main na na-target ng Iran actually nung nakarang araw. Kung makikita mo po sa likuran ko, ito po yung Haifa Port na isa sa mga gusto nilang sirain talaga. Kita mo po talaga yung mga missile barrage, tapos yung mga Iron Dome na nagsasalpukan. So sa side na dito, ito po yung main na na-damage yung refinery oil ng Haifa. Ang pahayag ni Romeo Bunhian, Bombo International News Correspondent sa Israel. Mula dito sa Bombo, Radyo Malaybalay Bukidnon, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Genava Rimasa, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Nasa mahigit 140,000 na mag-aaral naman sa Western Visayas makikinabang sa pinalawak pa na feeding program ng DSWD. Kaugnay niyan, may nakalap na report ang Bombo Radio Rojas. Tinatayang 146,337 learners sa mga Child Development Center sa Western Visayas ang makikinabang sa pinalawak na supplementary feeding program ng Department of Social Welfare and Development na magsisimula sa buwan ng Hulyo. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Maria Noema Castromayor, focal person ng supplementary feeding program ng ahensya, inihayag nito na nag-iisa lamang ang Western Visayas sa buong bansa kung saan ang lahat ng mahigit 5,000 child development centers ay aktibong kalahok sa programa ng pamahalaan. Ayon pa kay Castromayor, bahagi ng programa ang pagsusukat ng timbang at tangkad ng mga bata sa simula at pagkatapos ng feeding program at patuloy itong minomonitor sa buong panahon ng pamamahagi ng pagkain. Kabilang din ang mga magulang ng mga bata sa paghahanda ng pagkain gamit ang masustansya, abot kaya at mga sangkap mula sa lokal na komunidad. Taunang ipinapatupad ang nasabing programa simula nang ito ay maisabatas noong 2018 sa ilalim ng Republic Act No. 11037 o ang Masustansyang Pagkain para sa Batang Pilipino Act. Layunin ng programa na labanan ang malnutrisyon at tiyaking handang matuto ang mga bata sa pamamagitan ng tamang nutrisyon. For Western Visayas, for Region 6 particularly, we have a target of 146,337 children beneficiaries enrolled in our government-run na child development centers po. And we have a total fund of almost 439 million for the entire Region 6 for 15th cycle implementation. So that means this year, that is for the 15th cycle fund. Mga CDCs and LGUs are very much ready na sa pag-implement sa supplementary feeding program. Si Maria Noema Castromayor. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ang Israel nakapagtala na ng inisyal na 20 billion pesos na halaga po ng danyos sa missile attack ng Iran. Ang high-level intelligence facilities ng Israel naman nawasak din. Kaugnay niyan, meron pang nakapanayam ang Bombo Radio Iloilo. Umabot na sa tinatayang $400 million o halos 22.5 billion pesos ang halaga ng pinsala matapos ang malawakang pag-atake ng mga missile mula sa Iran sa iba't ibang bahagi ng Israel sa loob na ng 5 araw. Ayon kay Bombo Bekat Tabares, International Correspondent sa Tel Aviv, kabilang sa mga tinamaan ay may residential na gusali, mga negosyo at sasakyan, ngunit hindi pa kasama rito ang mga pasilidad militar na hawak ng Ministry of Defense sa lungsod ng Hod Hazaron sa hilaga ng Tel Aviv. Tinamaan ang halos 100 mga apartment kung saan isang gusali pa lang ay umaabot na sa 150 million pesos ang tinamong pinsala. Sa Ramat Gan, 9 na gusali ang nawasak at daan-daang iba pa ang nasira dahilan upang lumikas ang halos 100 residente.
Nawasak din ang dalawang high-level intelligence facilities ng Israel, kabilang ang headquarters ng Military Intelligence Directorate. Nasira rin ang isang commercial at residential complex sa baybayin ng Tel Aviv, kabilang ang ilang apartment at isang kilalang restaurant. Samantala, patuloy pa rin ang pagsusuri ng otoridad sa kabuang pinsala habang patuloy ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Halimbawa, ang rocket incoming, makita mo lang sa cellphone mo may warning na Hebrew. Ang warning na 20 minutes eh. Ang sirena, teritoryo ng Israel sa Haifa, sa Jerusalem, sa Tel Aviv, swerte lang sa Home for the Ages, may bomb shelter. Si Bombo Becca Tabares. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo ka, Sir Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. After po ng Bombo Network News, pwede po niyo subaybayan ng ating mga provincial station mga kabombo. Halimbawa, dyan ho sa may bahagi ng Visayas, sa mga kababayan po natin dyan, sa bahagi po ng Iloilo Province, pwede po ninyong subaybayan at tutukan ng ating Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Iloilo. Sa mga taga-riyan po sa may Negros Occidental at mga karatig na probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa Cebu Province at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Maging ang Star FM Rojas at Bombo Radio Rojas, yan po sa may Rojas area. Habang sa mga kababayan po natin mga Kiano, nariyan po ang Bombo Radio Kalibo at para ho sa mga Waray, nariyan po ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba ka, Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through His Paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation in this time of crisis, conflict, and confusion. Let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa takna siningya la una balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. I-check nato ang linya naton direktamente karon sa panwasang tubungan na Iloilo.
may kantanan sa kamatayon ni alias Kendi, no, or ni GJ sa aton sining mga tagpalamati ining nasapwa na lamang sa sulod sa ila sining hulot sa ila sining balay. Now ginapaligban karon diri banwa kay kung iban sining tawo ang nagsulod sa ila sining puluyan, definitely maalarma ang mga ido kay may mga hinuptanan sila nga ido. Bangon man nga ang ido ni kung hindi kakilala sang ido magahod gid no sa aton sining mga kabumbo isa ina sa mga ginapamangkot karon. May mga informasyon man nga tipo ng Bombo Radio News Team nga sang kaagahon sang Martes may nasiplatan kuno nga lalaki nga nakamotor nakasulod kuno dira sa may nakitaan nga malapit sa ila sining nga balay kag ginapayag nga nakasulod pa. No, kag amo man sadto iya ang nabatian nga may mga pagtaghol sang ido. Now, sa aton sining mga kabumbo, hibalo na to nung latest investigasyon sang tubungan na Municipal Police Station sa sining kamatayon karon sang 18 anyos nga dalagita. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Isa-isa na dire karon sang Tubungan Municipal Police Station ang mga individual no nga malapit o kon ang ining mga individual nga ulihi nga nakaupod sining 18 anyos nga babaye nga nasapuan batay sa may barangay Ingay, Banwas sang Tubungan Iloilo no. Ginapayag based sa initial sining arrestment ini siya ang ginhimuslaan bangod nga way na ini sang pangidalom sining panapton sang nakitaan to sang niya sining pamilya bumbutsam kag ginapahayag anti may lagob no siya sining kamot kag siya sining lawas at tugas sang ginalantaw posible nga ginuyatan ini o kon tiga na agi karon sang batig-a sining bagay kag ang saya sining itsura abi nga uyatan do mo sina ang nagkosang lagob. Yes. Ang sa duha sining magtimbang sining kamot no initially. Kag at the same time ang sa itsura sini sa sining natuo sining nawong may mga dugo to nga nakitaan so gina ano pa ini no ginapaydalom pa ni sa examination kon tuga apis ang lampos o kung sa diin tong parts sang sining lawas no naghalin ang ining nasambit sining dugo diri Bombo-champ. So natikayo naton diri papakigangutan ang abahin sa Tubungan Municipal Police Station sa persona ni Police Lieutenant Neil Eric Gunyabo, ang Deputy Station Commander sang Tubungan PNP. Based rin sa report sang police, sila sining pag-investigar ti amotong generally sang ginikanan kung sang iya sining iloy nga kahapon sang hapon na tingalang lang ini kay tiway nakagawa sila sining balay agin katuan na sa iya sining kwarto sirado nakalak kag didto nga ginlantaw ya sa ila sining bintana nakita ni ang biktima nga ara na sa idalom sa iya sining katre nagabarikotot kag may habol ang idalom sining panapton bubutsam sang nasambit sining biktima sa usang gin pilit nilang ginsulod. Dito nakita nga way na inisang ginhawa no ang nasambit sini nga biktima Bombo-champ. So sa bahin diri karon sang investigation sang kapulisan na tigayo na to pakingutan si Lieutenant Gunyabo. Sunod diri sa natungdan kina isa-isa na nila ang mga individual no nga malapit sa biktima. Kung sa diin ang isa to sa gin-invitar nila sa police station amo ang classmate no sang sining magulang nga babaye sang biktima kay antes pa man natabo ni Lunes sang aga nagkadto ni ang anom ka mga classmate no sang biktima dira sa Puloy-an sa sining nasambit sining karon nga biktima kung sa diin ti mismong magulang sining babaye ang ara man bubutsam kay naglagaw sila kag pagkahapon nagbalik man sila pauli no kay that time ti amo man na kuno ang mga tawo da nga nagsulod antes pa ba na
asapuan ining nasambit sini karon nga biktima. So baloon pa ni kung ano ang ila sining nakuha sining information o kung ano ang mahimo nga makuha nga ano ni no nga impormasyon sa kapulisan sa sining nasambit sining individual. So part ini sang investigation sang otoridad. Ang isa pagid sa gidalantaw sini karon kay kun basihan ang ining puluyan sa lokalidad Gunyabo way sang nakita sining possible entry no kun ginhungod nga ginguba ang pertahan, ginguba ang bintana agud lamang nga makasulod ang suspitsado no. So way sang nakita nga do may persahan nga ginsulod ang puluyan. So nag-come up diri sa otoridad nga asa di sa gidalantaw nga posibilidad man nga kilala no sang biktima ang suspitsado kag at the same time kilala man ang ining suspect bangod nga ang ido sa lugar way gid to maka-atraka abi no kay usually sina kuno kun hindi ya familiar ang ido agataghol gid ida kagapang saruso bumutsamp no sa nasambit sini karon nila nga puluyan kay tili makbilog ang ila sining ido sa lugar amo na nga isa sa gidalantaw nga posible ang nagsulod kung may aragid man kakilala no sa biktima kag kilala man sang mga ido nga way ini siya nga gin sa ruso no sa nasambit sini karon nga puluyan. So isa diri sa ginalantaw karon sang otoridad bandugang ang mga malapit sini nga mga kakilala abi no sang biktima sa lugar kung paano nga basi may mga communication. Isa to ang cellphone ginlantaw to ang cellphone pero way man sang may nakita no nga conversation abi o kung may mga messages to nga gina-invite ya nga magadto sa balay kay ti ang pagkilala gani isang pulis ni nga do haruson man makagwa kag magpahilubilo no mga bumulyo sa nga abubutsamp sa subong suno sa kay Lieutenant Gunyabo ang ila sini nga ginahimo although nga mas mayo kuno nga ti makagwa anay ang resulta sa autopsy kung mabalaan nga ini siya ang ginhimuslan gid man o kung may foul play kag wala pero sa same time ginahimo nila nga nagausisa sila sa lugar no kay ang dako sini nga posibilidad ang ginantaw sa pulis nga mo ang ginhimuslan ang nasambit sini nasambit sini nga biktima bumutang si Lieutenant Gunyabo sa interview sa Bombo Radio. Likod sang ila balay para tikahon no kung gaano tiya bata. Sa gamay nga glass dito yung nakita ang bata yung nagatakilid nga igdaon na. Amo to nga gilayon nga nangayo sa sang bulig sa barangay official. Gilaton nga ging abrito ang nakalak nga oferta. Sa base sa aton nga nga investigasyon ang aton nga biktima ni ging undergo na naton sa autopsy para mabalaan naton kung ano gitang iyang mga pilas no nga di naton makita to sang time nga naga-responde kita pag ano pag nga examination para mabalaan naton kung ano gitang tuod nga natabo sa aton biktima. So bali sa background man sang biktima so wala man na siya sang according siya to way man nubyo so mayo man nga bata ga-eskwela mayo then amo lang to sang time to nga ang iya utod nga kadua to magulang niya kadua to ga-eskwela bla sa college no bali duwa na lang sila bilin sa ila panimalay ang iya nanay kag ang iya mangud amo ning biktima si Candy. Initially, sir, pagkita niya to, dumidugo siya din halin to dugo. Amo pa na nga ipa-examine nato kung dinto halin lang dugo. So, mabalangin akong sa aton nga autopsy examination. Ngaging na naton gi-forward na naton sa aton nga crime lab. Sa physical nga paglantaw mo, di ba yung mga lagbo pagin siya dito nga part siya?
Sa Lagob, ginatan-aw ko sa iyang kilid sa picture no, sa picture ako nakakita abi. Bali sa iya kilid nga lawas. May mga gamay-gamay nga mga do Lagob nga gamay lang, do pula to na eh. Sir, sa inyo, kung pag-invest sa pulian, sir, especially sa kwarto? So, basihan tang ila balay, according sila ang balay, ano man ako, dalma lang. So, pidigin na masin wiper siguro. And then, sa kwarto, way man to naguba ang kwarto. Amo lang to nga nakalak sa sulod. So, tanawon ta kung ano gid man na resulta sa autopsy. Dra kita makasiling kung basi nga ging pagsulod inglak lang para do wala lang na natabo. So mabalaan sa magwa ang resulta sa aton nga autopsy kag wala man nagdiga ano ga sige ka po namang investigasyon kung may mga sa mga sa ebidensya ng lugar may mga possible nga mga natabo nga do mga circumstantial bla nga makabulig nga at least mabalanta nga may natabo gid man na no kay subong do way pag isang information nga may singgitan nga natabo sang nga tsimpo nga nangayo tabang ang biktima. Amo lang ito nga pag abot sang iya iloy nakalak ang perta kag way na sang ano kabuhi iya nga bata. Pwede man nga kilala ya o pwede man nga mga pangayo da kay ang ilang lugar abi na kay ano lapit sa Bulangan bala. O diyon igadalan pa kag may ilagyan na pa tigbawan may pagwa man pa tubungan nga banyo. Ang fan sa kwarto niya? Siguro kumpiyansa man gurong nanay kay usually yung bata dra mo lang sa kwarto pero kay sang previous nga may mga bisita man ko yang utod sang Lunes ang biktima ta na sa sulod no so bali nagwa lang sa nag-wave lang siya nga utod pagpuli paglakat sang utod ya kag nagasulod naman sa kwarto ya. So naglakat so oras bali gwa duwa lang sila ta nito kay ang iyang utod nga isa ga board to sa Gaga College sabi. So amo man to guro basi dali man lang guro nga unuras pagbalik ya mo na to natabo kasi balaan na galing kung ano gid man no wala tuntang resulta hindi ta ka ambal gid na ano gid kay way pakita sa mga witnesses nga nakahambal nga may nagsulod gid man sa balay nga mo nga oras. Si Lieutenant Neil Eric Gunyabo, Deputy Station Commander sang Tubungan Municipal Police Station. Isa diri karon sa agina sundan Bumbutsam na IT agina lantaw sini kun ginsulod gid man mga kakilala no o kun pamilyar sa lugar. So dati kayo ta diri may pakigangutan si Fe Tabanda mo ni siya ang Iloy no sang nasambit sini karon nga biktima kay ang masami gali sini nga nagasulod malangda ang kilala man no ni Fe Tabanda Bumbutsam no mo ni si alias Itik. Si alias Itik ang background sini ang asawa abi ni Fe Tabanda nga ang tatay sining biktima nga dito sa New Zealand lakip sini ang duha sini ka mga kabataan nagatrabaho no bilang construction worker so no kay Mampe ang sini nga ba nagaling do madugay ng why sila nagasapakanay kay may problema daw sa financial no sang dra pasabi sa may tubungan amo na nga sa subong hindi mayo ang ila sini nga pagtamdanay pero ang ining bana ang dito sa New Zealand ang nagapadala lang sang inog bakal sang mga kabataan nga kinahanglanon nila allowance abi sang sining biktima nga bago lang ka-graduate sa senior high school so doay man kuno nagkulang ang iya sining bana o galing sa kay filang amo na nga ti do hindi mayong ila sining pagtamdanay aging pamangkot gani kun da padalaman abi sa iya personal nagid mention nga diretso lang kuno sa kabataan no ang agina padala Bumbutsam sa sining iya sining bana
kag nagagawa ning pangalan ni alias Itik, no, kay mismo man gali kuno ang iya sini nga bana do naghambal man kuno sa una nga ti mayo para dito nalikaw mang ngita kan nato sa iban amo na kuno nga do ginatugtugpo kuno sang bana niya ining si alias Itik nga dira lang sa tupad balay nila. Bumutsam ti suno kay Fe, bumutsam nga nakagi sila doon nobyo malakuno hindi man hambal nga nangin legal gid nga ti gin pakaslan niya kay ti kasal siya sa una sini nga ba nakagway man sa kuno plano nga mag pakasal amo na nga do bulubisita da sa ila, no, gasunod da sa ila sini nga puluyan ining si alias Itik. Karon bubutsam ti sunog gani kay LSP sa aton sini nga mga kabombo do nakibot do man sa gani, no, nga sa natabo na kag way gid siya sang ideya kung sino ang naghimo sini sa iya sini nga agot sini nga bata nga gin napahayag dati ginimustan kag ginbuhian gid sang kabuhi. Arib lang ka bahin sang pahayag ni Fe Tabanda, Iloy sang biktima. Sa konstruksyon mo lang. Asa New Zealand, no? Sa mga bata mo? Sa mga New Zealand ba? Turima. So, bali, anong sino ka sustain sang pagtuon sa kabataan pag sang Ang bana ko man eh. sa Punan, asa New Zealand na? Pero kumusta ka mukbana nyo? Okay man ang kay do man? Okay man sang Okay man. Bali do, ko dugay na sa sabrod, ma'am? Dugay na. May pila ka tuig? Mga na. Manog 7 na siguro hay. Bali ma'am gaupod, baka man ni sir ma'am. Huwag man kami galing man nag-intindihan na yun. Ang bana mo na? Nga man? Sa mga lang, problema man. Financial, sa una. Nga huwag pa si obra pala. Sige daw ito ginagawa yan, mag-asawa na, no? Pero kasalit ka mo, no? So bali ano ka padadala lang? Sa kabataan ko ginaano naman. Sustainer naman ang mga nila. Pag-eskwela. Sige mo ka padalaman o pamahaw mo to bakal mo ka to? Kaya may man ako sa kabataan eh. Kabataan ko ga man tugro. Sa kabataan lang gid siya ga Pero ikaw ya may kaya may nubyo ano tawag kas na? Wayman. Si kuno do ga masyarde si Itik kilala mo? Ang pakaisa na nila. Dira lang sa piyak pala eh. Hindi ka masyarde si mo? Sang muna pa man na. Kaya man ko plano mama na. Yaman? Tamadan ako. Mga pila na ka tuig ka masyarde? Dugay na na. Kaya nga kaya ang bana ko man na nagsugo-sugo na sa iya sang una. Pamasyalan ko Sa gamay na mo to? Gusto ya siguro nga mamana ako para nga makahilway man sa. Mga nung tuig to? Ay, naku ka, tanda ang mga tuig. Dugayan. Pero naging kamo, ma'am? Naging kamo or wala gid? Amo lang, migo-migo lang. Pero ay tuyo mamana. So, but silingon... Ako na subong duwayan man ako ga sapak na kayo way man ako tuyo na gani mamana. So bali separate imong kwarto ma'am no? Kay ti doon nami gani imong kwarto ni kay simentado sa gwa agi jaga no. Kay mainit gani din sa sulod hindi man ako sa magpulaw sang electric pan way gid ako electric pan danalin sa una. Magtiner bala nga electric pan sa buhay bala ito saradoon man na init-init gid. Si Fe Tabanda ang Iloy karon sang biktima. Bumbutsam ang natumod ning si Alias Itik Treblas tupad balay nila siguro mga 5 to 10 meters na ni kalayon asang ila siding puluyan ti mo to hambal nga ginatutugpo man gani kuno na ginasugo-sugo man kuno sang bana niya sa una or ti way man sa kuno intention nga pakaslan gid mo dai ga ga promasyar lada no sa ila sini nga puloy ang kagsubong do ay naman kano ganig sa pak niyang Iloy sa sini tumod sini karon nga individual. So sa bahin sang atubungan PNP imbitaran sang pulis ang mga personalidad nga malapit sa iya
ilabi na gid ini ginatumod kini karon nga individual nga mo ang nakagiman ka relasyon sa nga sini nga Iloy adra sa may banwa sang Tubungan o sa may barangay Ingay. Subject ini siya no sa investigation na bombochampi sunogan ni dire kay Lieutenant Gunyabo. So part ini sang ila sini nga investigation kag nagkadapat no nga mag-cooperate ang mga individual nga ila sini nga patawag kay pananglitan kung hindi sila pasugot no nga dalon sa police station. So nagapatimaan na ini sila ang guilty no sa sining investigation sang otoridad. So muning himuon karon sang police kay standard operating procedure na nila once kung may mga insidente nga nagkakatabo at may mga ginbawian sang kabuhi. So ginayunagi na nila ang mga malapit nga individual kag kakilala sang nasambit sini karon nga biktima bombochamp. Ari lang kabahin diwat sang pahayag ni Lieutenant Gunyabo ang Deputy Station Commander. So para sa blatter nung nabasahan ko duway man gamit nga na dula dito. O i-check ko sa atong investigador kung may mga gamit nga na dula. Sir, ang nanay, balay, sir? So atong ging pamangkot man ng iyautod nga may idea man no nga may relasyon ng iya nga nanay. Pero duway man daw daga tinir according siya sa ila balay sa barangay Ingay. Kag do gipamangkot siya kung masarangan sang iya nga no dundi man sa magpati no dundi kyo kaya bro. So Tagatigin ang laki, sir? 3 months sa Ingay man. 3 months sa Tubungan. Okay. Tuway pa ko kakuha sa background so ano ko lang supplement ko lang sa dason nga interview. Anong background sang pamilya nga nito ay nag-insidyahan ay ang mag-asawa niya sir? Sang ang bago yung Ang tatay original. Origin. Duwa mo man na dudugay nang way na sila ga updanay. Do bali So bali may kasultanan gid sila nga agreement. Do wala lang ko ano sang ilang kung ano dang ilang papel ta or agreement. So bali subject this investigation nagtatudlo karon nga relasyon subo. Subject sila tunan ni sa aton yung mga pag-usisa no. Kung may kaitanan sila sa in case nga kung gid man magwa ang resulta sa aton nga autopsy. So bali imbitaran din sila din sa station. Paangi sang sang ilang side no kung sa din sila na sa inang adlaw kung anong ilaging obra sang time to lang. So para kung mamalipat sila sa kung ano. Ati dako pagin nga sign guro nga nga dumayara sila sang involvement sa insidente. So dapat cooperate man gid sila. Cooperate sila para maklaruan nato ng gid ba lang natabo sa kaga gid kaluoy sang kabuhi sang isang bata, may future pang bata, magwapang bata, tupaluoy lang nga duging wala lang ging lang iya nga value ging iya nga daw mga ambisyon niya sa uli. May mga classmate na ginibitaran sa investigaran. Bali ang updanan sang iya nga utod pala. Okay, isang Lunes nagkadto dito sa Ilabalay. Then for clarification lang siguro ng ilangan kung nga batian si Police Lieutenant Del Eric Gunyabo, ang Deputy Station Commander sang Tubungan Municipal Police Station, Bombochamp. Sa information nga gin pagwaman kay besto sa pagkonsisa naton sa mga pubuloyo may nakita kunong nakamotor no. Martes na sang aga mga pasado alas 7 Bombochamp nga nagapundo sa tubang sang gate no sang Puloyan. Galing ang istorya kay nasang nanay sang nakakita gid mismo sang motorsiklo. Bombochamp hindi lang sa sigurado kung ang motor nagsulod sa gate pero nakita niya lang kay nagamotor man siya nga nasumalang niya pagwa pakadtos banwa. Nagpundo ang motorsiklo nga may angkas nga isaman ka lalaki
kag hindi pamilyar ang itsura dra sa ila sidi ka barangay. Amo na ang gin-mention aniya siya sini nga Iloy asang Martes nasang aga antes pa man sa puan ini siya mga Martes nasang hapon adra sa ila sining Puloy-an Bombo-Champ. Tige na check karon kay may mga closed circuit television o galing Tamaklayo. Siguro do mga lapit-lapit 500 metros ang kalayon sa CCTV sa barangay nga mo nang kuntani makabulig. Tige na kuhaan pa sang information ang nakakita kung ano color sang bayo no sa nakamotor, ano ang color sang motorsiklo. Agod nga ti matrace no sa CCTV ko din sila halin ang ining nasambit sa karon nga motorsiklo kag mangin part no sang investigation sang otoridad adri karon Bombo-Champ. So overall sunod diri sa otoridad mga 90% no ang paglantaw sini nga ginimuslan ang biktima kag ang suspitsado hindi magliwan nga kilalaman sang biktima o kon pamilya Bombo-Champ. All right. Now, balik-balikan ko, Bombo Jomar, ang mga statement coming from the chief di siya sang Tubungan Municipal Police Station or deputy. All right. Now, you made mention kagina nga may mga hambalo naton for questioning direktahon ta na lang sa mga terminolohiya bisan nga kapulisan person of interest. So ang mga classmates sa iya sini nga magulang gina-consider as person of interest. So may 5 ini siya ka classmate, 3 ka lalaki kag 2 ka babae kay si made mention kagina sa imo siniya nga interview nga anom sila mo sang Lunes. Di ba? Anom sila mo Jomar sang Lunes. So 3 ka lalaki, 3 ka babae, pati ang magulang, anom. So, ang ipatawag ni nga mga classmate, 5 kabilog, Bombo Jomar, for clarification? Tanan sila. Pati ang magulang? Yes. Nga dito, sa lugar antes na tabo. Aha. Now, si alias Itik, ipatawag man sa kapulisan? Ipatawag sang pulis after sa interview ta kinagin kantuan na nila. Bombo-Champ kay kita nagtinguha ba nga maistorya ni Celia City kaling may ginkantuan kuno sa sining uma. Aha. All right. Pero subong na yun or the moment nga naplastar nila ang initial investigation, amo na ning ila sining lihok ang mga classmates ano ipatawag iya sano pakanton sa police station. Subong man ngapon Bombo-Champ. Aha. Now, balik kita sa sitwasyon sang crime scene, no? Kay makita crime scene kay dira na sa puan ang iya sining bangkay, may mga pilas, and ang mga pilas obviously hindi man niya mambal nato na being self-inflicted. Bombo Jomar. Now, isa sa mga nanotisyaran sa aton sining kapulisan, wala forcible entry. Si Lieutenant Ganyabo naghambal gani nga niya posible nga nagsulod ang suspect and then ginlock niya from the outside. Ti kay among ginmanamo ang mga puwertahan, ang lock na niya sa sulod, Bombo Jomar. Di ba? Kung ibuksan mo, ti siyempre kung mayabi ka, halin sa gwa, dra mo gamitan sang yabi. Pero kung ara ikaw sa sulod, kag ilock mo dito, nung need ka na magamit sang yabi, may daw ara na siya sang lever nga ma-unlock siya. So muna ang sitwasyon sa mga doorknob ni sa aton sining mga kabumbo isa-isa naglain-lain ning atsura sang doorknob but ang function do palariho lang. So lock from the inside ang natabo. Bombo Jomar, why isang forcible entry? Siguro ang ako lang sinigang paggalantaw si Adria nga pagwa sang suspect amo man tong ginimo niya ginlock ya sa sulod para nga kon tuktukon kag buksan ti mambal nga nagalock sa sulod kay naandan nga dira lang niya sa kwarto
Ining si Kendi nagatiner. Why siya nagagwa or why siya masabi nga nagagwa? Bala, Bobo Jomar, di ba? Yes. Ang pagkilala sa isang pamilya, introvert siya. Bumbutsab doon, di sila mahiligon nga si manghangaw sa gawa, ma-standby. Dara lang sa cellphone, no? So, ang mga ulihing tubo sumong introvert, but kung sang una na iya, balay nun. Kasi permit balay mo. Gen Z, Gen Y, amo na. But nevertheless, sa aton sin makabombo, dra lang siya sa nga kwarto. Why man siya masami nga nagapakighalubilo abi sa mga bisita sa niya sini nga magulang, mga classmates siya. Even sa iya sini nga mga sa iya sini nga magulang kay kunang magulang niya kung may kinanglan kuno magulang niya nagakadto to kag dito sa nagistorya na sa kwarto mismo ni Kendi sa biktima. Now, diri na kita abi sa sitwasyon nga ginalantaw nga posible kilala sang biktima ang suspitsado. Now, nga nakambal nga kilala sang biktima ang suspitsado, no? Una bes ang nanutisyaran sa palibot nga apisar nga mayara sila sang 5 kabilog nga ido nga hinuptanan. Why gidya nagahod ang ido? Bumbo Jomar, kaysa naandan naton, no? Bisan isa lang kabilog ido mo nga ginasagod, kung ang ido hindi niya makilala ang particular nga individual, mataghol gini sila, bala mo ang instinct sang ido, territorial ini sila by nature. So kung may makita sila nga intruder, no? Maano gini sila? Mataghol gini sila nga signos ina or nagapabutsyag sa sinang intruder nga ti ako na di teritoryo di kini magsulod. Magluwas lang kung for example may hinuptanan ka nga ido sa inyo balay, may bisita ka nga ang ido mo ay pa makakilala sa bisita mo, ti pagpanuktok yan sa inyo palang iya nga gate, matinaghol na siya, but kung pagwa sang tag-iya, makita sang ido nga kilala sang tag-iya ang ara sa gwa sang or other side sang gate, di naman lang sa magtaghol, Bumbo Jomar, mapahigad-higad naman lang na siya, kag mahambal siya nga ti kilala galin isang ako nagalon. Hindi na magahod ang ido. So isa to sa mga plaligban kung hindi kilala ang suspect nga nagsulod or naghimo sini or responsable sa pag himulos abi kiti 90% ginambal sang tubungan PNP nga ginimuslan siya, no? Gamiton talang anay abi subong nga termino nagsulod kag nagpatay. Kay ti amon ang sigurado subong iya nga kay may patay nga nasa puwan mo. So nagapatimaan kung wala makataghol ang ido, no? Kilala ang nagsulod kag nagpatay sa biktima. Yes. Ang pagkabalo sa pamilya kung isa lang ni kunong si gining biktima nagapanglak kini sang kwarto niya unless kuno nga tawgon siya sang pamilya niya o kung kakilala niya, no? Usually man sa aton kung magtawag si mo to kilala mo, mabukas sa gilna sang perta mo. Magluwas lang magluwas lang kung mangutang abi sakon hindi gi kayo magbukas. At depende si mo kuya bukas mo kugyapon. Muna iya. Anyway, balik kita Bobo Jomar nire sa balita. Gincheck sang kapulisan ang cellphone sang biktima with permission ini sa family? Aratong utod ka gananay. Okay. So, natukiban sa cellphone nga sa Messenger, abi sa kung ano man iyang application dira, messaging application, nga wala sang may kaistorya ining biktima nga ginahagad niya nga magkanto sa balay? Or may nagachat sa iya nga mamasyar ko dira abi sa inyo. Daw mo sina. So, negative. Kaya hambal gani sa magulang, why ni siya nubyo? O why gani gagawa sa ila balay, makanubyo pa, di bala, Bumbo Jomar? Yes. Ang na-mention kay na nga may mga conversation sa mga friends siya, pero di hambal nga nga ti may gina-invite siya nga makatuda, mamasyar sa iya. Do normal nga mga conversation lang ati at sa tanay kung ano mga ginastoryahan nila
Bombudsam. So muna ang Pero particularly abi lalaki nga nagahambal nga pwede ko na kapamasyar sa inyo balay or ang biktima abi nga naghambal nga pwede ka di kakanto sa balay, particularly male, wala, Bombo Jomar. Based sa pamilya tuway kag sa pulis. All right. Now sa aton sini nga nakita sa area Bombudsam. No? Aha. Now, daw diri kita magkanto. Bombo Jomar, wala nubyo, way sa may gapro pangaluyag. Masami nagabukot lang sa kwarto. Bisan gani magkaon, makuha lang sa kalanunon, masulod sa kwarto dito lang gid saya sa sulod sang kwarto. No, kag dako man ang posibilidad nga kilala niya ang nagsulod kay may bangod sa mga sirkumstansya nga aton man sini nga ginpang diga karon, no? Now kadto kita sa statement man ni Sir Ganyabo nga may nakita siya nga may mga lagob sa nagkalain-lain sini nga bahin sa lawas, sa kilid, sa hawak, sa paa, may pila sa iya sini nga mata, although nga ti ang bali Sir Ganyabo kag ina sinya nakita ko abi sa picture lang, but nasubmit naman ato sa crime lab for autopsy. No, kaga dito na ma-qualify or dito na ma-determine kung ano ang nagtugas ang lagob kag kun bala ini siya ang himuslan. May mga information pa kita abi nga nabato na Bombo Jomar nga daw kasubong kuno nga ang iya sining underwear amo ang ginkuga sa iya, na confirm ini sang kapulisan ta. Ang iya sini nga pangidalom sini nga panakton based to sa pagpamangkot sa pulis way pa ma-confirm, no, kay ang pangidalom niya ng panakton dire na kuno sa may katre Bombudsam, pero ang pagplastar bla sang pagidalom sini nga panakton ang iya sini nga underwear ara pa sa iya sini nga pajama nga ginasuksok. So ay man sa hambal nga daw gin kaboy abe o kondo naglapta ado kasubong do normal kun ang gin uba bla kag ginmutang sa may katre ang yan sining underwear kag intact ni siya nga do kasubong nga kun mag-uba ka bla sang Bombo Jomar sining short dala sa brief. Bombo Jomar, tis kita magpadayon nagapangayo gid kita sang pasaylo anaya sa pamilya sang biktima. Hindi man naton luyag nga kung in a negative way nga i-plus target ini, but as much as possible luyag naton nga ma-carry out ini on air kay para nga maka-establisar kita kag bisan diri or sa amo sini nga pamaagi makabulig kita sa paghatag man sang hustisya sa biktima, no? Sa liwat nag-adugin kami, nag-ayugin kami sa inyo sa nga pag-insindi kag pagpasaylo. Now, ang underwear ara pa sa pajama pero do kasubong nga ginuba kag gintungtong sa katre. Yes. Aha. All right. So, amo na ya. Nabilin do yala sini nga bayo, pero ang bayo is sini away man hambal nga do ginalsa bla, no? Paibabaw. Kung ako sini maglantaw, Bombo Jomar, why naman sang iban pa yung tinutuyo ang kung maghimulos ka, no? Sandig man ini sa mga pila na ka kaso sa pagpanghimulos kag patay nga aton sini iya nga na carry out diri sa Bombo Radyo na plastar naton kag subong manti siyempre sa aton man sini nga pangusisa or research, no? Kung ikaw isa ka rapist abe tapos do may ginahingagaw ikaw nga simpuay ka naman sang iban pa mo, way ka naman sang iban pa nga tinutuyo, no? Kunti ma-consummate mo ang imo sini iya nga ginapaminsar kag ano ina amo iya ang paghimulos. So why naman siya nagbader nga mang hikap pa sa iban sini nga private parts or whatsoever. Ang ilang siniya ginkuha niyo tong pajama, dala ang underwear, kagamo na to. Ang natabo dayon na Bombo Jomar sa sining sitwasyon abe. No? Kung sa ano nga plastada nga napatay, hindi pa naton ginaiya mahambal naton, hindi ta pa ma-imagine. Pero one thing is for sure,
pinatay niya kay kilala siya. Mamo Jomar? Yes, amo man ang isa diri sa kidalang tao karon sang otoridad, no? Bumbutsam kay kun lang tawon ta mga circumstansya sini. Butang tabi kun may conversation to sa cellphone niya, no, nga for example may gi-invite siya kag nakasulod sa laban ang cellphone dalon niya pa na bumbutsam, no, kay ti basi mahimo na karon nga ebidensya, no, imo ang pang-ebidensya sang otoridad sang kapulisan sa investigation. So nito posible ang naghimo do medyo layo siguro sa sining nga katsat or sa sining nga nga textmate or kung may sino sining nga mga individual ang Tito, hindi ta na naguro makonsiderar kay hambal gani isang magulang wala. Wala. All right. Now, pag why man to sang may nadula putanta kun ang toyo sini mga wat pero why sabay nadula to nga mga kagamitan o ang kwarta pati ang cellphone sa biktima. Okay. Harapan bumbutsam. Sige. All right. Now, proceed kita sa statement sang Iloy sa kay Ma'am Fe Tabanda. No? Why na sila or why sila gatsindianay sang amay sang ila sini nga mga kabataan? Ano nakalawig, Bombo Jomar, nga why sila gatsindiana, why sila sa pangkanay? Tinuig na kuno tinuig nga why na sila sa pangkanay padala lang para sa kabataan. Maghambag ka tinuig pilay na 2, 3, 4, 5 anong 7 pila? Sobra na kuno mga 2 tuig. Sobra 2 tuig. So sobra 2 tuig 2 years and a half pwede na or 3 years. Anyway, nabensyunar man nga may why na sang iban nga tao nga nagasulod sa ila sini nga puluyan magluwas sa classmates sa magulang niya kag ining si alias Itik nga ginako man sang iya sini nga Iloy nga nangin nobyo niya sa una. Tikay kumo si alias Itik kilala, so magsulod siya Bombo Jomar or magkanto sa ila balay. Kay kumo kilala na si Itik kag masabi na siya nagakanto. Matagho lang ido, Joms? Kung kilala hindi magtaghol hindi magtaghol. Pero why ko yung gambal nga kung ano man na kinapinsan sa iba. Amo na lanay na pamangkot ko. Kay kumo, masami nga nagakanto dira si Itik, no? Kung magkanto si Itik, mataghol ang ido. Siyempre, why na gataghol kay kilala na si Itik. But, si Itik, pakaisa sang bana ni Ma'am Fe Tabanda, di ba? So, si Itik, tiyo ni Kende sang biktima. Sakto ko mo, Jomar? All right. Now, ang nanay, si Ma'am Fe, di nagatulog? Ang nanay, di nagatulog sa sagwa. Kay may kabalig sang gamay, kay naginutan sa kuno. Ang kabalig niya siguro mga 3 meters lang kalayo na sa ila sila nga balaykid. Sino po diya tulog? Isa pa lang sa kuno da kay ang punto yung malak kuno naginutan sa mo. Although ang balay nila ni simentado siya, no? Konkreto? Siyang babaw. Konkreto, Bombo Jomar? Konkreto. Ang balay, abi doon na design niya bro, tangan sang aircon. Nga close kin siya blang, bintana siya, tiyan mo na kung open mo. Pumutsang. So dito sa kuno gitulog, sa piyak sining nga side o kung sa piyak sining kamalig. Di ba gatulog siya sa balay. Di ko magkangkaon, dala lang ko naman. So, Silingon, ano na ka sa kalawig sa kamalig siya nagatulog? Ang pag-umpisa, kuno to nga daw lakat sa abroad, ang sining bana, bumbutsam kay apo to, dugin pa kayo ng balay mo. So 2 to 3 years naman, abi. Renovate siya bla. So 2 to 3 years naman, abi, ang tinerya sa kamalig.
hasta nga tiyamunay nga doon sa kunok saho. Akon magtulog kay maginot. Aha. Ang kamalig, Bombo Jomar, kung ako papilion, sa kamalig mo ko patulugon kag sa konkrito kung matulog kay kung sa kamalig ka, made of ano ang kamalig? Light material siya. Tapos may katre siya. Ang katre niya siguro... Ano ning mga light materials ni? Plywood? Ano? Ang kawayan, tapos Kawayan. ang atopyasin. Aha. Ti magamo ni kung gabi na da Bombo Umel. Okay lang na yung init, why na problema, mabugnaw giman kay kawayan, but ang lamok do mayawayawan kay kaguros na. Bombo Jomar, so hindi ka na katulog mayo kon lamokon mo, unlike kung sa konkrito kang balay nagatulog, iway to ya lamok ka Bombo Jomar, no? Pero ti galing kiti amo na nanda ni Ma'am Fe, ti iyaman na iya kinamatarong nga dra siya matulog, so so be it. Now, sa aton sini nga mga kabombo, no? Hindi na mayong pagtanda isang mag-asawa. Hambaga ni Ma'am Fe sa iya sining statement is that nga ginatugpo man sang bana niya ang iya sining asawa sa kay Itik. No? Si Itik ni pakaisa sang iya sining bana. So si Itik lakip sa mga person of interest nga ipatawag sang tubungan PNP. Patawag na investigaran bumutsam sang tubungan PNP. Ti abal sa pulis, wala man na siguro problema kung part-tan lang sang investigation. Oo. Kag mausisa. Yes. Kay ti insidyon gid sang mga pumuluyo sang pamilya nga sa isa ka crime scene or kung may matabo nga krimen, no? Nga ti isa ikaw sa mga tawo nga pwede makahatag sang information before nga na-discover nga may krimen nga natabo, no? Gina-consider ina sang kapulisan ta nga mga suspect. Pero ginpahumok-humok nila ang tinaga subong, gina-consider nila as persons of interest. No? So, person of interest karon ginakabig mga classmates, si alias Itik. No? Now, ang balay Bombo Jomar hindi pa fully furnished, di ba la? Yes. May ongoing construction or may mga ginapakayo pa sa balay nga ginapatapos-tapos, gina-finishing or whatsoever? May talapuson pa do gamay na mga finishing pero dugin pa stop anay. Kay why na blasang hulagon pa bumutsa pamuntong nakotang information. Damo pa tandi sang kulang no sa mga kisame sini sa log sini why pa ganito ma-finish kid. Kag pinintahan pa man gani ang palibot. No? Pero dugin pa stop lang anay. Sa nogin pa stop? Anay sang construction or pag-obra sa lugar. Yes. Sa nogin pa stop? Wala to na mention sang misis, sang asawa, babusam kung saan ulang, pero medyo dugay-dugay na kuno kay ang bana, ang laki na doon mo na kunong naga-finance. Okay. So, silingon may mga construction worker, diray kiti may tulobrahon mo nga nagakadto na before. Ate umera, kitang trabaho da. All right. Sa karon, ang target sang tubungan PNP mamangkot sa mga palamangkotanon, sa classmates, and then sa kay alias Itik, no? Kag ang iban facility hulaton ang result sang autopsy examination. Yes. Kaya mo nang isa karon sa gina hulat man sang pamilya, no? Para at least mamalaman nila kung himustan gid man, no? Ang ila sini karon yang himata bubut sa regarding karon sa sinambit insidente kag nagapanawagan man sila na nga tiba si Kumiara isang witness nga nakakita
sang insidente, no? Especially that time sa Martes ang aga, amo nang isa sa gina-develop karon sang kapulisan sa possible sini karon nga dugang man sa ila sini nga investigation. Bumutsam. So at the time na nagka-connect kita diri sa Tagbawan at tubungan PNP sa sining ila sining investigation kag ako na naman no ang mangin resulta karon sang ila sining pag-follow up sini kag paano nga maka-establish na no sang ginasundan sini karon nga manggulo ang PNP Bumutsam. All right. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 Most Trusted Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. So, na-establisar na naton diri banwa kag almost makabig naton na 99% nga ang suspect kilala. Now, the fact nga iya siningagin patay ang biktima purposely para nga hindi na makapanugid kay kilala siya. Oh? Kilala siya sa nga biktima. So kung paano yung patay mo pa nang establisar naton diri through the autopsy examination. Kag lakip na diri ang tumod kung bala ginhimuslan gid man ining biktima. Kay sandig sa mga circumstantial evidence nga present sa crime scene, ti nakakas ng iya sini nga pajama, lakip ang iya sini nga underwear. Now, ang dako sini nga palamang kutanon sino ang naghimulos sa solterita or sa dalagita rather, I'm sorry. Sino naghimulos sa sining dalagita? Sa aton sining nga mga kauturan. May mga ginasundan man nga mga anggulo ang aton sini kapulisan of which na ibaluan naton kaning sindihan naton hindi pa pwede ma-divulge sa sini nga mga tinyon. Ugaling sa mga sirkumstansya sa aton sini makabombo, no? Makabig naton nga ti hindi man magliwan. Kag kilala ang responsable sa paghimo sa sining nga krimen. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Kung ikonsiderar nga mga pangayaw abi, isa pagid gani sa mga ginalantaw kuya basi kung isa sa mga construction workers bla nga naka kursunada abi sa biktima or whatsoever, ingin planuhan, sa tagsa kamantang adlaw nga daw halos adlaw man nagaobra mga construction worker, familiar naman sa ido mong mel mo to magkantos na day, naman na magtaghol. Sa aton sini nga mga kabombo. But lang taon nato na, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, may mga information man kita nga atong motor, Martes ang aga, nakita dira nga nagpundo, but hindi maestablisar kung nagsulod gid man ang sakay sa motor sa sulod sang puluyan sang pamilya Tabanda. Kag tiyang Iloy kuno nagamotor man ini nasugata niya nagang kasanay, hindi niya man kilala bat ang pamangkot ang nagpundo to lang nga motor amo man tong nasugata sang Iloy basi iban man to ya sa aton sini nga mga kabombo. Tutukan naton ining nasambitan karon iyang pagpanghusisa man sang tubungan na PNP sa sining pagpatay sa dalaga dira sa Banwa karon man iya sang tubungan, no? Pati makaluluoy, no? Way man niya gani sang gamo, hindi man palalagaw, dira man lang saya sini sa iya nga kwarto. Ano ang iya sini nga nangin kasalanan abi? Agod nga manginamo sining iyang kapalaran.
magluwas nga ang iya sining pagkababaye ang gindisrespitar, ini siya ang ginpatay pagid. Ti kasubong sang kasilingan, tupad balay, ginikanan, mga utod, sining biktima, nagapamangkot. Ano ang ginhimo sining biktima para nga iya sining maagom ang kasubong sini iya nga kapalaran? Di makaluluoy, inosente, waay man gani isang gamo, mapinalanggaon sandigman sa pagpurpamangkot naton sa mga nakakilala sa iya. Kagado hindi man gani mag-istorya gid. Pero kung abyan niya kakunuti, maayo man siya nga sahi isang abyan or classmate. Ti ano ay hanang nagasulod sa paminsaron sining suspitsado nga aiya sini iya banwa nga napinsaran nga himuslan kag patsyon ining biktima. Ano ang nagtulod sini sa iya? May impluwensya bala ini isang ginadumili sini iya nga druga? Ukon bangod gid lamang sa dikta sang kainiton sang iya sini nga lawas, kag sa kun ano man sini nga sahi sang hindi maayo sini nga nagadalagan sa iya paminsaron nga mitiran kag patsyon niya ining dalagita karon sa aton sini makabumbo. Te ang informasyon naton nga mapuli ang mga magulang sang biktima, lakip na ang ila sining amay, kag sa karon puwerte man ang ila sini iya nga pagpangalisod kag hindi makapati sa sining nangin kapalaran karon ni Kindi. Nga tuga sang yawanon sini nga sahi isang paminsaron. Nga ti dapat sa mga kasubong sini nga tawo pananglitan iya nga mapamatud-an nga siya or silang may kaimuan sini, ti nagakadapat sini nga bayaran nila. Kagang ginatumod naton nga bayad, ang ila sini iya nga pagkapriso. Balan ko, hindi ka kumpormi, ikaw nga nagapamati, subong, hindi ka kumpormi nga prisuhon lang. Inatural lang na sa ibwal sang emosyon mo nga makabati kag makita mo nga nasambitan sini nga sistema kag plastada sang biktima, ti makahambal kagid sang hindi maayo. Kag daw kasubong man nga equivalent sa iya sini nga yawanon nga paminsaron, ang ginapaminsar mo iya nga mahimo mo sa iya pananglitan nga siya gid man abi or sila gid man abi ang responsable sa paghimo sini sa kay Kindi. Ti sa pamilya, nagapalabot kid kita sang aton man sini iyang condolences kag pag-upod sa inyo sini nga kalisod. Kag diri sa Bombo Radio, himon man namon ang amon sini nga masarangan nga makabulig kita sa investigasyon sa aton sini mga kapulisan. Kag maserbi ang hustisya, kag malupot sa karsel ining mga responsable sa naghimo sini sa kay Kindi.
Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod man sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shalma Blanco vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle. Nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted For June 15 to 21, 2025. Excited as always! Ang Technocrats Band is overwhelmed with excitement nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa ining nga Hunyo 21, Sabado, sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na iga-paraffle sa masuki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 22, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio!
Bombo! Hindi lamang sa genes o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Pilipinas, it is now 12 minutes after 2 o'clock. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo sa mga KLP lovers naton dira. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a beautiful Wednesday. It's the 18th of June 2025. Kumusta so far ang inyong nga semana? May mga na-achieve or may mga balalikan nga mga ulubrahon? Beladaan na hindi lang gid pagpadalmi, no? Ang mga ulubrahon na iya mo matigayon lang na ano. It's just a matter of focusing and giving your time. But anyway, do not forget to always smile and think positive, and everything else will just come into place. This is Tita Regine, diri sa kahapon lamang program, inviting everyone nga magpadalaman sa inyong mga inagihan sa kabuhi, masubo man or may happy ending, or if it's about your love life, or maybe about your life, ang mga struggles ninyo, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat kag ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa sining nga hapon, tapos na nato ng sulat ni Neni Poring sang Iloilo, ibang klase, no? Nga istorya sa kabuhi, inagyan sa kabuhi. So good afternoon sa liwat, sa mga naka-plus star na dira, nagapuro pangapi na, enjoy. Kaupo ninyo si Tita Regine with a song from Jerry May Orgeson, MU. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo ba ko sa amin? Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU
Anong nangyari? Bakit naputol ka? Anyway, so ano ba sa inyo ang MU? Malabong usapan? May matinding ugnayan? May nami yung idea nga share diri sa akong si Bombo Cham. May utang or may uutangan? Kasi may makarelate na, no? Pili lang kamo da. MU, Jerry May Orgasan. Good afternoon again. It's 18 minutes after 2 o'clock. Here with Tita Regine. Diri sa kahapon lamang program. Kahapon, nagsugod kita basa sa quite long letter ni Nene Poring. So, ga-inform naman siya nga daan nga medyo long ang iyang story sa aton. So, today, i-continue naton ini. But don't you worry, sa wala nakapasugod, tagaan takam sa summary. Baling istorya sini is that, nagmasakit ni ang bana ni Nene Poring na hospital, ginoperahan, way sila kwarta. Tigin buligan siya sang tawo nga si Amoy, bali ang tag-iya sang duta, nga katupad nila. Si Amoy gali, may luyag sa iya. Kag iya ginayo, nga palanggaon man siya. Buligan siya, no? Sa hospitalization, sa mga pagkaon sa kabataan, everything. Nagpasugot siya, kay tiyang irason, naggapit na lang siya sa patalim, kay tipigado gid sila amo to nga tiyempo. So ginsugid man niya ang tanan sa iya gid nga bana. And then, nagsinugtanay man sila. So, bale, ang nagwa, duha ang iya nangin bana. Si Amoy nga ini may pamilya man. And then sa ulihi, because may relasyon na sila, nagbusong ining si Nene Poring, kag si Amoy ang amay. Sa ulihi, sa nabalaan, sang asawa ni Amoy, wala man nininangakig. Ginhambanlan lang siya, si Nene Poring, hindi niya lang gid kuno pagkuhaon sang lubos ang bana sini. So bangod sang kabuot sang asawa, do na konsensya ining si Nene Poring, kag nagdesisyon siya nga magpalayo na lang. Matrabaho na lang siya sa luwas sang pungsod. Pero iniwala siya nagsugid sa kay Amoy sang iya nga plano nga magpalayo, pero ang iya matuod nga bana nakahibalo. So from this point, sugpo na naton ang sulat ni Nene Poring sang Iloilo. So, Tita Regine, sang ako niya paghalin, naghimo ako sulat para sa iya, kay Amoy. Ginhatag ko sa amon anak. Siling ko, Neneng, para ini kay tatay mo ha, pero hindi mo ini paghihatag, kung wala pa ako kalakat. Kagun pananglit, mamangkot siya, nga ang kadugay sa akon magpauli. Hambalan mo siya, nga ginapabulig ako anay, sang tiya ni daddy mo sa ilang restaurant. Kag kun makalakat na ako, amo ang paghatag mo sang sulat. Hambali, tay, may sulat si mama para sa imo. Kag Inday Regine, amo ini ang kaundan sang akon sulat. Dad, palangga, sorry, wala na ako nakapauli dira. Kag gindala ako sang tiya sang bana ko sa Saipan. Kay ang iya bata, nagakinahanglan kabulig. Tisiling ko, para makabulig man ako patuon sa kabataan. Te, bahala ka lang anay dira sa anak ta, ha? Madamo gid nga halok sa imo palangga. Kay sad to Inday Regine, hindi pa uso ang cellphone, 1984. Ganigintagaan ko ang bata ko sa sulat. Sa sulat ko, sang telepono or telephone number sang dito ako sa Manila. Si Arturo, nga ako nga ginupdan dito, nagadayon siya sa apartment sang tiya ni Sharon Cuneta. Wow. Utod sang iya amay, si Mayor Pablo Cuneta. So may restaurant man siya, tungod wala niya ako ginapabayad. Tikon wala ako interview sa agent, nagabulig-bulig ako sa ila. Kag sa bulig sa mahal nga Diyos, wala na bulanan, nakalakat ako. Kag salamat sa ginpabalo ni dad nga kwarta, nga amo ang ginbayad ko sa placement ko. Ang akon nga employer, isa ka senador, kag ang iya asawa, congresswoman. May 4 sila ka anak, kag ang 2 ka babae, kapid. Ti amo ni ang akon ginayayahan. Nagsulat ako dayon sa akon anak, kag gintagaan ko man siya sang numbers ng telepono diri. Ang akon sweldo dito, $300. Kag pagkabaton sang anak ko sang sulat ko, nagtawag siya, Mama, si tatay pagkabalo niya nga nagpa-abroad ka,
Dako ang iya kasubo, kag nagmasakit siya. Wala na siya nagakadto diri sa balay. Naluoy gid ako sa iya. Ginbat siya gid niya ang paglakat mo. Gani kung Domingo, nagabisita ako sa iya. Ako na lang ang naga-comfort sa iya. Maayo man ang akong mga utod sa iya. Palangga man nila ako. Kag diri sa Saipan, in the Regine, ang duha ka kapid sang kahibalo na sila maghambal. Tungod ang ila iloy, permi nga wala, tidumdum nila ako ang ila nga iloy. Gani tawag nila sa akon, Mami. Sa nabatian sang ila iloy, hambal niya sa duha ka bata. Kids, I am your mom and she is your auntie. Kag daw bata ako man, ang pag-atipan ko sa ila. Madula-dula lang ako, grabe ang hibi nila. Gani, wala na lang ako nag-day off. Gani kun hapon nga wala opisina ang amay, ginalagaw kung nagakaon kami sa restaurant. Kag nagabot ang tion, wala lang nabalaan, nga 5 na ako katuig didto. Kag nagtawag ang bata ko, hambal niya, Mama, pwede ka kabakasyon kay mag-graduate ako, cum laude. Wow. Di gusto ni tatay, ikaw ang masibit sa medal ko. Nakahibi ako, kay natalupangdan sa ngamo ko. Namangkot siya. Anong natabo? Kay ginsugiran ko siya. Siling niya, okay, don't worry. I will give you 1 month vacation with round trip ticket. Tapos, ginhagad niya ako mang-grocery. Namakal siya, damo nga mansanas, kahel, delatas, corned beef, kag damo nga ramen. Bale, 3 ka karton ang balikbayan ko. Kag antes ako naglakat, naghatag siya $3,000 para regalo niya sa akon anak. Kag 2,000 para sa galastuhon ko. Sang gindulong nila ako sa airport, grabe ang hibi sang duha ka bata. Siling sang amo ko, please come back. Hindi ko man napunggan ang akon balatyagon, samtang nagakupo ang duha ka bata sa akon. Bisan tubtub sa eroplano, nagatulo ang akon luha. Wala ako nagapahibalo sa balay, nga maabot ako. Nakibot sila, kagdako ang ila kalipay. Hambal sang bata ko, Mama, bisitahi si tatay, kay gina-wheelchair na lang siya. Daw nahuya ako, pero hambal sang bana ko, nag-amuin na siya kapangalisod sa imo. Bisan ako gani, do hindi ko mabaton nga malayo ka. Siguro nakabalita sila nga nagabot ako in the Regine, kag nagkadto ang bata niya nga may asawa, hambal niya, mayo kay ara ka na, kay si tatay nagaamat luya, kag si nanay nagamasakit man, ato gani siya sa hospital. Daw tinuslok sang sundang ang akon kasing-kasing. Gani, upod kami sang bata ko pakado sa ila, kag sang pagkakita niya sa akon, nagtululagay ang iya luha. Kag ginhakos ko man, nga nagatulo man ang akon luha. Sa lingkudad, patawara ako nga nagpalayo ako, kaya nakonsensya ako. Ang mga tao nga nakasaksi, sila mismo, nagatulo man ang ilaluha. Kaghambal niya, Inday, mapauli ka na diri. Sabat ko, hindi pa dad, nagbakasyon lang ako sing 1 ka bulan, kaya wala pa matapos ang kontrata ko. Pero samtang ari pa ako, adlaw-adlaw, diri ako sa luyo mo. Pero do isa na ako kasimana, kag napatay ang iya asawa. Gani halos adlaw-adlaw, didto ako sa ila, kag ako ang nagapakaon sa iya, samtang ara siya sa iya nga wheelchair. Ang iya pamilya, nalipay man, kay do nagpagsik na siya. Sang ilubong ang iya asawa, hambal sang kabataan niya, kay nanay man ang tawag nila sa akon. Siling nila, Nay, hindi ka lang magkumpanyar, updi lang di si tatay. Kagsang kami na lang ang nabilin, iya ako ginpasabak sa iya, kag nagahibi, nga nagahalok sa akon. Inday, hambal niya, basi ako naman ang masunod sa asawa ko. Kag siling ko nga nagatulo man ang akon luha, siling ko, Dad, magalawig ka pa, hulata ako, kay duha na lang katuig, tapos na ang kontrata ko. Kag nagtulo naman ang iya luha, kag hinakos ko siya. Abi mo, Dad, bisan didto ako sa malayo, yari ka man sa akon kasing-kasing. Ginaupod ko kamutanan sa akon nga pangamuyo. Kag sang tion sa akon pagbalik sa abroad, ako kag ang amon anak, nagkadto kami sa iya sa pagpaalam nga malakat na ako,
Kagrabe ang iyang hilibion nga rigahako sa akon. Dumagisi ang akon nga kasing-kasing sa kaluoy sa iya. Kag nagatulo man ang akon nga luha. Dad, ari man ang aton anak nga nagapalangga man sa imo. Kay pagkatapos ang akon kontrata, mapauli na ako diri. Gani magpaayo ka ha, kay palangga kagid namon. Kag naghaksanay kami nga duha. Kag sa lakton, do isa na ako katuig dito sa abroad. Isa ka gabi, nagdamgo ako. Nga nag-abot siya, nga nagasakay sa auto nga itom. Hambal niya, Inday, upod ka sa akon, mamasyar kita. Sabat ko, Dad, hindi pwede, kay Domingo lang ang akon day off, ti Martes pa lang subong. Ti sa Domingo lang. Pero Inday, hindi na ako makabalik diri, kay makadto ako sa iban nga lugar. Kag nagtulo ang yaluha nga nagahako sa akon. Paalam palangga, halong ka diri para sa aton anak. Inday Regine, nakabugtaw ako nga sobra katugnaw ang nagalikop sa akon lawas. Siling ko, Diyos ko, ano ining ako na batyagan? Kaginsabat ang akon pangamuyo, kay alas 12 sang udto, nagring ang amon telepono. Tungod ako lang isa, kay ang akon mga amo ato sa ila opisina, kag ang mga bata ato man sa eskwelahan, ti ginsabat ko ang telepono, kag tingog sang akon anak nga nagahibi, ang akon nabatian. Habal niya, Mama, si tatay napatay kagabi. Sa nagahimumugto siya, ikaw ang iya ginatawag. Kag wala akong mapunggan nga maghidibion. Siling ko, Dad, salamat sang tunay mo nga pagpalangga sa akon. Kabay nga maglinong ka na dira sa pihak nga kinabuhi. Gani pagka-Domingo, nagsimba ako kay Filipino man ang pari. Nagpalapit ako sa iya, kag siling ko, Padre, pwede makakompisar? Aba, oo anak. Kag nagpungko kami, atubang sa altar. Ginsugid ko sa iya ang tanan nga nag-agi sa akong kabuhi. Sabat sang pari, tanan kita, may kanya-kanya nga kapalaran. Padre, siling ko, sang Martes, nagpaalam siya sa akon sa dalamguhanon. Tama kasakit, Padre. Kung ang isa katawo nga sobra ang pagpalangga sa imo, madula. Karon sa hapon, may misa naman. Aton ini patungod sa kapahuyan sang iyang akalag. Siling sang Padre. Kag hindi bala kada Domingo day off mo, siling ko, oo Padre. Di pwede, nga kada tapos misa, maupod ka sa akon dito kita sa kumbento sa mga madre, mga Dominican sisters. Hindi bala taga Iloilo ka man? Siling ko, oo Padre. Malapit lang ang amon balay sa ila kumbento. Maayo kay nagatipon kami sa mga Filipinos, kay nagtukod kami sang community sang El Shaddai. Gani, kada Domingo, dito ako, kapin kay ang isa ka madre, kilala ko, si Madre Mariana, nga taga-amon gid. Gani, tubtub natapos sang akon nga kontrata, dito ako sa ila kada Domingo. Kag tion na sa akon nga pagpauli dito sa mga madre, kay maipadala sila sa akon para diri sa Iloilo. Hambal ni Madre Mariana, siguro, ako kay tigulang na ako, mabalik na ako dito sa mother house sa aton, sa Dominican house. Kagang akon employer, parehas kami nga nagatulo ang among nga luha in the Regine, nagindulong nila ako sa airport, kag may sobre sila nga ginhatag sa akon, kag ang akon ticket sa eroplano, kag hambal nila. Pananglit, gusto mo pa magbalik diri, tawag ka lang, kay hikuto namon ang imo papeles. Sobrang kasubo ang ako na batyagan, tubtub nakaabot kami diri sa Pilipinas. Sa gihapon, nagatulo ang akong luha. Kaya nagadto ako dito 1985, kaya nakapauli ako 1999 na. Do pamilya na ang trato sa mabuot ko nga mga amo sa akon. In the Regine, sa Lactod, sang ari na ako, nakaupod pa kami sang tunay ko nga bana sang 11 katuig, kag inaatake siya sang balatian nga stage 4 nga cancer. Bale, isa man kabulan kami sa hospital sa ICU. Ang ginapangtakod sa iya, ginapanghukas niya, kay naghambal siya, ara na sila, ginasugat na ako. Gani hambal sang doktor, kung panghukson pa niya liwat ang mga aparatos nga akong ginatakod, maayo pa misis, ipagwa na lang ninyo siya, magastuhan lang kamo, kag malatnan pa kamo sang masakit diri. Di akong ginpamangkot ang akong mga anak,
Ti, kumporme man sila. Gani, amo na lang siya nga gindala sa balay. Sang dito na siya sa balay, amo gihapon ang iya ginahambal, nga ginasugat na siya. Gani, tungod si Father Celis, ara sa kumbento sa Molo, kay siya nagkura paroko dito, kag kilala gid niya ako, ginkaduan ko siya, kung pwede niya maabsolusyonan ang akong bana. Kag naghapit pa kami sa Dominican, kay dito na si Madre Mariana. Ginsugiran ko siya sang kahimtangan sang bana ko. Hambal niya, sige, maupod kami sa inyo, para aton siya mapangadian. 3 sila ka madre ang nag-upod, kag si Father. Sang amon pag-abot sa balay, ang tanan ko nga pamilya ato dito, kag gilayon ni Father siya nga ginbadlisan, kag nagpangadi kami. Samtang nagapangadi kami, ang isa ka madre nagauyat sa iya pulso, nga nagahambal si madre, anak, dawata ang kamot sa mahal nga Diyos, kag mag-upod ka, nga wala bulubalikid sa imo pamilya. Kag Inday Regine, nagsido lang siya, kag nagpiyong iya mata. Hambal sang madre, wala na nagapitik ang iya nga pulso. Pagkabatis ang akon mga anak, nagako sila sa akon nga nagahilibion. Mama, ginbayaan na kita ni Daddy. Ang isa ko kaapo, nagpalapit siya kay lolo niya nga nagahibi, nagkupo, Lolo bugtaw. Ginkuha siya ni Padre Celis. Hindi na ninyo pagpabugata ang iya paglakat, siling niya. Amon siya ginhaya sang isa ka simana. Sang nalubong na siya, sang nagpaalam ang akong 2 ka anak nga mapauli sila anay. Wala pa sila nakaabot sa amon gate. Wala ko napunggan ang akong tingog. Nagatiyabaw ako. Gani nagbalik sila. Mama, hambal nila, hindi ka namon pagbayaan. Manghimos lang kami, kay diri na kami maupod sa imo. Gani Inday, dako man ang amon balay, may 3 man kadalago nga kwarto, ti ululupod kami tanan. Kay kada fiesta minatay, 2 ka bana ang amon ginasindihan kandila sa patio. Inday, bago ko tapos nining pinasahi ko nga kabuhi. Subong ang akon kalipayan, ang akon na lang mga anak kagkaapuhan. Ang akon pangayo sa mahal nga Diyos, nga iya lang palawigon ang akon kabuhi, nga makaabot ako sa isa kagatos nga akon edad, para matilawan ko pa ang isa kagatos meal sa gobyerno. Ha ha ha. Kaya Inday, sorry gid sa pagsilot ko sa imo basa, sa sining malawig ko nga kasaysayan, madamo siguro ang sala, ang akong spelling, but nagapasalamat gid ako sa pagbasa mo, ang tagpadala. Tawag lang ako kay Neni Poring, sang Iloilo, 84 years old. Well, indeed, what a story. But you said, nakumpisara mo na ini sa pari, kag ang mga persons involved, wala naman diri, ato na sa pihak nga kinagbuhi, so we have no comment. But rather, I'd like to say thank you sa pag-share mo diri, nga wala sang kulba, kag wala sang sulo-sikreto. It would take courage for someone, no, nga i-reveal, i-share ang ining kasaysayan sa iya nga kabuhi, nga you said, no, sa una pa lang nga parte sa imo nga sulat, daw something that you can not be proud of. But I thank you for being so honest and for being so courageous, for being so brave, for sharing this story diri sa Kahapon Lamang program. Madamo nga salamat sa imo, and yes, we will be praying for you for good health hasta makalabot shen kagatos or shen katuig, ano, para nga maka-enjoy ka pa sa benefits nga pwede mahatag sa gobyerno. Sige, we will pray for that. 2:37 nga ito nga oras. Salamat gid sa imo, Neni Poring, sang Iloilo. Magapanabalik ang KLP with more stories para sa inyo. This is Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Balik kita. Balik kita agad, no? Diretso na makita diri sa sulat ni Neni Epin, dear Tita Regine. Good afternoon po and to all the listeners. Heto na naman ako. Magbabahagi ulit ng kwento ng buhay ko at ito ay tungkol kay tatay ko po. Tinatagalog ko po ang sulat ko. Tinatagalog ko po ito kasi mas fluent po ako sa Tagalog kaysa sa Bisaya kapag isusulat ko po. So last Friday, June 13, 2025, nagpakonsulta ng mata niya si tatay. Maaga kaming nagising kasi schedule po ng konsultasyon ng mata niya. Lagi po niyang sinasabi mula nang lumabo ang kanyang mga mata na malakas pa ang katawan niya at ang problema lamang ay mata niyang lumalabo. Dami na niyang pinagdaan ng paraan ng paggamot. Bago niya pinagamot sa hospital, noong una nilalagyan niya ng katas ng oregano. Minsan, katas ng bunga ng kalamansi. At kung ano-ano pa. Pumunta din siya sa Karatig Bayan sa kilalang manggagamot na albularyo kasama ang kabarangay namin na nagpapagamot din ng mata niya. May binili siya doon na eye drop sa mata, oil para sa katawan niya, at bote ng fruit juice na kulay pula na naka-refill sa bote ng whiskey at napagasto siya doon ng mahal. Pero malabo pa rin ang vision ng mata niya. 2 beses siyang nagpagamot ng mata niya para makabili ng eye drops dahil umaasa siyang baka sa pamamagitan ng eye drops na binibigay sa kanya ay liliwanag ang paningin niya. Pero naubos lang ang eye drops at wala na siyang pera. Ganun pa rin daw ang paningin niya. Pero bumalik siya doon sa albularyo. Pero ganun pa rin daw ang paningin niya, malabo pa rin. At noong June 4, 2025, may gumagalang albularyo sa mga kabahayan ng tao sa kahit saang lugar at nakarating siya sa bahay namin. Kaya bago kami pumunta ng hospital, naloko pa siya ng albularyong yun ng 1,100 pesos. Nagsisi si tatay at hindi rin niya ginamit ang binigay ng albularyo na pampahid sa paligid ng mata niya. At lagyan daw ng katas ng kamote ang mata niya pagkatapos pahiran ng lanang gawa niya bago matulog at isang bote ng whiskey na ang laman ay mga kahoy na hiniwa at liniment at gin na panggamot daw sa muscle pain. Sabi ni tatay, parang inuusal siya sa labi na hindi namin naririnig ang binibigkas niya, kaya napapasunod niya si tatay sa pag-abot ng pera, pambayad sa kanya. Sa pagluyan niya kay tatay para malaman daw niya kung ano ang problema ng mata ni tatay at sa mga binigay na produktong gamot na gawa daw po niya. At noong June 6, 2025, pumunta kami ng hospital pero holiday po at wala ang doktor para sa eye check-up. Kaya pinabalik kami nitong June 13, 2025 at nakonsulta po siya sa mata. Naresitahan po siya ng eye drops at vitamin sa mata. Nawa po gumaling ang mata ni tatay. Pakihabol po ng pagbati ko kay tatay ng Happy Father's Day. God bless you always. God's will for you always. I love you po. Salamat sa lahat-lahat. Ingatan mo po sarili mo, kayo na lang ang kasama ko ni nanay, at ikaw ang katuwang ko sa pag-aalaga kay nanay na naging bedridden na. Kaya pinagdadasal ko na luminaw ang mata mo. Hindi ko kaya kung lumabo mata mo at si nanay bedridden pa.
Sana makakita tayo ng pera pambili ng gamot mo. Gumagalang, Neni Ipin. Ahay, ang aton mata is a very sensitive part, no? So, ang aton nga body. So, hindi dapat nga kung ano-ano lang ang ginabutang naton ginapahid naton or ginapatulo naton. But it's good, ha? Nga finally, sa doktor ni Gidman, naggadto ang imo nga father sa specialista kung pwede, no? Sa ophthalmologist para nga mabalaan gid kung ano gid man bala ang natabo sa iya nga mga mata kag para nga ang intakto nga bulong ang mahatag sa iya. So take care of your father and in as much as possible, no? Kung may mga ara naman kung ano-ano naman nga mga ihatag or ibaligya sa mga albularyo, please, ikaw na mismo ha ang magpugong sa iya. Dapat ang mata naton very sensitive na. So kung hindi intakto ang aton nga medication, basi maglala lang. Okay? So Neni Ipin, salamat gid. You love your father so much. Kag ikaw pa, no, ang nag-aalaga sa imong nga mother who is bedridden na. May God bless you. You're being such a good child, a good daughter. Madamo higit salamat. 2:43 ang aton nga oras. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 15 to 21, 2025. Excited as always! Ang Technocrats Band is overwhelmed with excitement nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa ining nga Hunyo 21, Sabado, sa Concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na iga-paraffle sa masuki sa ang Plazuela di Iloilo sa Hunyo 22. Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. 25 ang aton nga oras and we have another story from Deo Sangputotan. My dearest, Inday Regine. Good afternoon everyone sa tanan nga staff sa Bombo Radio Philippines, mga avid listeners, mga KLP lovers, and most of all sa imo Inday Reg, isang kahapon lamang program nga naging libangan sang tanan every afternoon. Inday, kanami isang mood kong sumulat, kay may nadumduman akong i-share. Sang mag-decide kami nga 4 girls and 2 guys nga magkadto sa Malalison Antique. Kag nahambal ko nga memorable moments nga muntikan lang madula ang amon kabuhi. Kag sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nakabalik kami sa Iloilo, safe and sound. Sige, suguran ko na ang experience namon. Hambal sa mga friends namon, kanami ko na mag-swimming sa Malalison Antique. White sand, super masinaw ang tubig, kaglabaw sa tanan, malinong ang lugar. Kay mga lagawan kami, kundi nagpa-reserve dayon cottage, kag mag-rent sang van. Amon agreement, idulong lang sa may sakayan sang bangka. Kag sugaton duman the following day. Amon balon, chicken pork adobo, bisaya nga manok, kag nilagang itlog with rice.
Pag-abot namon sa cottage, mga around 9 in the morning, nagkaon kami dayon, kay gusto nila mag-swimming, kay hindi pa masyadong mainit ang sikat ni Haring Adlaw. Nagpaluto lang kami sang lunch, tinolang manok na Bisaya, sinugbang nga pork, kag pasayan. Mga around 1 p.m., nakabatsyag kami sang gutom. Umahon kami sa tubig, kag nagpanyaga. Tapos, pahuway, nag-decide duman nga mapanaw sa ibabaw sang kabukiran. Abaw inday, marayo man ang amon ginpanaw. Daw hindi din kami katakod magtikang. Si Hart, nabilin kami sa idalom. Ang apat na sa tuktok na sang kabukiran. Ginhulat kami makalabot sa ibabaw sang bukid. Nakabatsyag duman kami gutom. Kumain kami sang dala namon nga chichirya kag mag-inom sang soft drinks. Inday naisipan namon, bumalik sa cottage. Gintanaw namon ang among ginhalinan. Habaw, sobrang layo gali. Kaya nag-decide kami nga sumakay na lang sa bangka. Bale, 3 kami sa isang bangka, kag 3 naman sa kabila. Habang nagapungko sa bangka, nawili kami tanaw sa mga coral sa idalom sang tubig. Kanami gid, kag may mga isda pa nga nagalangoy-langoy. Sus inday, may nabatian kami nga nagahagunos. Abaw, nakibot gid kami, isa kadako nga balod, nagapadulong sa bangka namon. Sigurado malugdang gid kami. Abi mo inday, sa sobrang nga kahadlo ko, ginpiyong ko ang mga mata ko, kag nagpray ako, siling ko, Lord Jesus, please, gabayan mo kaming 6. Gusto pa naming mabuhay, ilayo mo kami sa kapahamakan. Ikaw na ang bahala kung ano ang plano mo sa amon. Ginasurrender ko ang tanan, in Jesus' name, Amen. Abi mo inday, pagmuklat sa akon mga mata, malinong na ang dagat. Hambal sang upod ko, nagatululo gid ang luha ko nga nagapiyong. Waay gid nila ako gintandog, kay taimtim ang akon pangamuyo sa aton mahal nga Dios. Pero ang hambal nila, waay magdiretso ang malaking balod padulong sa amon bangka. Umiwas daw ng landas at gulpi lang naglinong ang dagat. Ganun ang nangyari. Abi mo inday, pagsampa namin sa pangpang sang dagat, dumiretso kaming 6 sa buhangin, kag todo-todo nga nagaligid-ligid para mawala ang sobrang takot sa dibdib, gawa ng kalunos-lunos na pangyayari na hindi inaasahan. Lord Jesus, maraming salamat. Binigyan mo pa kami ng pangalawang buhay. Ginapabatsyag mo sa amon ang tuman nga pagpalangga at hindi namin makakalimutan habang nabubuhay kami sa sining kalibutan. Abi mo inday, hambal ko, ahay. Hindi, doon takon mo sakay sa gamay nga bangka. Kay kung malunod, unahon gid ako, lumay sang bagis. Kay ako man lang ang pinakagamay sa amon nga magbarkada. Ay ilam, nagka-trauma na ko. Kay hindi ako kumaan maglangoy, basta dagat. Ang pinag-uusapan ay hadlok takon. Nakaranas dun abi ako nga nalumos, mayad gani, natabangan ako. Tubtob na lang diri ang akon medyo malawig nga kasaysayan. Basi nakapuy doon ikaw basa, pasensya na ha. Please, correction is under your care. Inday, tama, doon daya anay Na-inspire abi ako magsulat. Imagine 3 letters ang akon nga gindulong sa bombo. Di ikaw na ang bahala kung saan mo basahon. Bantayan ko lang sa radyo kung sa FB Live. So thank you so much, Inday. Thank you so much for reading my letter. May every day of your life be filled with blessings of good health, strength, friendship, kindness, compassion, and love. Love and prayer, Deo Sangputotan. And P.S. Inday, please extend my warmest regards to Lola Amparing, to Lolo Dencio, student mom, Nanay Del, Mia, and Miss G. Kagtanan nga mga classmates ko sa kahapon lamang program. God bless always. Again, Deo. Prayer is power. See? Miracle happens.
kanami, no? Kay ti, na-experience mo gid na, no? Ang ina nga butang. Oo nami gid man niya maglagaw-lagaw, wala na galing, no? Di ita kabalo, what would happen? So that's why, no? Before leaving the house, dapat ang aton gid pagpangamuyo, and of course, sa pagbalik ang pagpasalamat. Salamat gid, Deo. 3 letters na nabaton ko sa imo, kag 3 letters man ang nabasa na naton. So thank you. Write more stories. Diretsuhan tayo ni sulat sa aton ni Student Mom of Lambunaw. Daw, nagapa-indis-indis na ni sila ni Lola Amparing sa kadamuon sa ilang mga istorya. Sige lang, kasadyagid. So, ano yung sulat ni Student Mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Mayong hapon sa inyo tanan, mga KLP lovers kag contributors. Isa naman ka oras ng excitement kag kasadyang ato ni enjoy sa pagpamati sa mga sulat nga basahon sa ato ni Tita Regine. Nagadamo ang mga letter senders sa KLP. Kag maayo man ni, kag lain-lain ang style sa pagsulat, ang ma-enjoy naton. Kabay pa nga magpadayon kita tanan nga mag-urupdanay from Monday to Saturday sa pag-enjoy sa KLP, our one and only favorite radio program. Nag-ulan sa Mabaskog diri kahapon, April 23. Kahaponanon sa magtupa ang ulan, gani naging mabugnaw ang gabi. Kag subong nga aga, kanami isang pamatsyag ko subong. Kay mahamuok ang akong tulog. So ari, nagasulat naman kay Tita Regine. Ang problema ko lang, hindi nakakita ang left eye ko because of its pteridium. So, isa na lang ka-eye ko ang nag-function, ang right eye nga may false lens. Kita na dumduman ko, nabasahan ko sadto about sa isa katawo, nga hindi pa gid man siya totally blind, makakita pa man siya sang gamay, pareha sa mga shapes, colors, kag shadows. Kinahanglan pa niyang iduot ang mukha sa ginabasa in an attempt to appear more able to see than he really could. Mga 26 na sadtong iya edad, his life changed after he acquired an affectionate and well-trained dog named Betsy, his guide dog. Halin sadto, nagbago na ang iya kabuhi. May companion na siya and he found a new world of freedom and mobility. Kung kaisa, pares man kita sang tawo nga ini, nga do ka limited ang aton eyesight. Gani masami kita makadanlog, madagpa, o makadusmo sa aton pagpanglakaton sa dalan sang aton nga pagpangabuhi. Siguro natabo ini kay wala kita nagapati o makahibalo nga God has provided a supernatural guide to lead the way. Si Jesus nagsiling nga padalaan niya kita sang comforter who would guide us into all truth. When we confess all known sins and then depend on the Holy Spirit to guide us, we become a powerhouse of God. For we walk by faith, not by sight. Gani makasiling kita nga we should rather walk in the dark with our Lord than go alone in the light, kundiin wala naton siya kaupod. Te, kamo dira, hugot bala ang pagpati ninyo nga kaupod ninyo ang aton Lord Jesus sa magpagpangabuhi naton sa adlaw-adlaw? Kung wala, tion na, agud magpalapit sa iya. Agud mangin kaupod siya sa tanan nga oras. Where God guides, He provides. Also, Tita Regine, kaupod ko diri sa akong balay ang duwa ko ring nga color tiger. Lalaki sila nga duha. Mag-utod pero older ang isa sa isa. Sa ila behavior, nakita ko ang closeness nila. Na daw may mga buot man, pares ng isa ka mag-utod. Sa ila pagtulog, upod sila sa may atop sang akong balay, just above sang sofa nga ginahigdaan ko diri sa terasa. Nagadantay pa ang isa sa isa, kaya sometimes ginakis pa sang isa ang iya utod. Bisan sa ila pagkaon, nagapabaya lang ang magulang kung kaunon sa iya utod ang iya nga parte nga pagkaon. Tapos kaon, saka naman sila sa atop, kag maghuliday sa pagtulog. Sa isa ka bes, naninda ako, pagbalik ko, may patay na nga manog sa kusina. Kung kaisa, tuko, ilaga, paka o tambalihan. Sulit man ang pakaon ko sa ila, pero ang pinaka-importante,
Wala akong worry o kahadlok nga may sapat sa sulod balay. Sang una nagasulod ang manog sa balay kay wala pang akon mga kuring, pero subong may bantay na ako. Matthew 6 verse 25 says, "Do not worry, because we have a powerful and good God who cares for us. God knows our needs and He valued us." Bantayan niya kita kag proteksyonan sa tanan nga oras. God is in control. He will never fail us. This is all for now, Tita. Until next meal, God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Sa mga pet lovers dira, no, I'm sure maka-related ka mo. A dog is man's best friend. Ang kuring makahatag sa aton comfort and lightness of heart. Diba? Makabulig pa. Kung may kuring ka kano, wala ilaga. Susulod sang balay. Salamat, Gid, sa liwat, Student Mom, for another story nga share mo diri sa KLP. And kamo man dira, mga friends out there. I hope one day soon makabaton man ako sa inyong mga istorya. Who knows, basi ka mo pa ang makadaog sa 1,000 pesos nga cash nga aton nga ginahatag bilang premyo sa aton nga weekly winner. So isulat na ang inyong mga kasaysayan sa kabuhi and then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or pwede naman, personally, idulong ninyo diri sa istasyon sang Bombo ang inyong nga mga istorya. Basi magkita ay pata, no? Diba? Anyway, magasunod na ang inyo naman ginakalangkagan permi nga mga dramas kada hapon diri sa Bombo Radio Iloilo. After sang KLP, syempre, si Tuyang Ermitania, pagasundan sa Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So enjoy gid kamo, madamo gid salamat sa inyo. We will see you again tomorrow. I will see you tomorrow. So, sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.